Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia. O le tautua amata lenei a le siufofoga o le laumua, ia, o lenei foi aso ua tatou ulia le Aso Tofi, o le aso 17 o le masina o Novema le tausaga e 2022. E alo mai ia le tatou sauniga lotu o le a taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Nove Vailaau mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Polilua. E lelei ona usi mai a le faafofoga. Ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le paia i le au faafofoga. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Sa tatou taooto ma momoe i le po ua mavae, a o lea foi ua toe fafaguina mai lo outou soifua ma lou ola i le alofa o le Atua, ma ua tatou sauni foi i feau ma galuega ma tiute o lenei aso, ae valaau atu se i o tatou tapuai i le Atua. Ala maia le napeli ma le kitala ou te ala i le taeao lava. Le Alii e, ou te vivii ia te oe i luma o le nuu, ou te fai pesega foi ia te oe i luma o tagata. Aua ua sili lou alofa i le maualuga o le lagi, o lou faamaoni foi ua oo i ao. E o tatou tatalo. Paia e paia, e paia lava lau afio le Atua o le na faia le lagi ma le lalolagi, na e faia foi le tagata i lou lava faatusa. Alafai mai lou nuu ma ou tagata i lenei taeao, ina ua mavae atu le pogisa, a ua finagalo alofa oe lo matou Atua e te fafagu mai lo matou ola, ma ua matou molimauina foi lou matagofie ma lou mamalu, siosiogaga o mea ua e faia ma e faamanuia i ai. Matou faafetai ona o le ola ma le malosi. Matou faafetai ona o le matou lagonaina o le pai mai pea o lou agaga mo i matou. Matou faafetai ona o lau faasoa o mea lelei uma, mea o le tino ma le mafaufau ma le agaga. Matou faafetai ona o avanoa e faalogologo ai pea ma aoaoina o matou tagata i au afioga. E te fetalai mai ai pea ia i matou ma e aoao mai i matou i o matou ola, ina ia tusa la matou savali ma lou finagalo. Faafetai ona o lenei alaleo ua avea ma ala e molimoli ai lau talalelei. Matou te faalogo ai pea o fetalai mai lau afio mo i matou. Matou faafetai ona o le togiolaina o le tagata agasala e lou lava alofa tunoa, ina ua e foaina mai lou lava alo pele, o lea na maliu ma toe soifua manumalo, ma ua na saunia le togiola o le tagata agasala ma le faamagaloga o i matou uma, ma le avanoa o le ola faavavau ua e saunia mo tagata faatuatua i lau afio. Matou faatoese ma faamaualalo i o matou sē ma agasala ma vaivaiga, aua ua tofu lava le tagata ma ona faaletonu i ou luma. Matou tatalo faamagalo mai matou o lau fanau. Tele mea ua matou le iloa ona faatino ona o lo matou valea. Tele foi o matou tiute ua faatumutumulima ona o matou faatinoina, ona o mea e pupū i ai o matou loto ma o matou agaga, a ua matou faatuatuanai i lau afio ma lou finagalo. Matou tatalo i lou lava alofa tunoa e ala iā Iesu Keriso e faamamā ma faamagalo ai o matou vaivaiga ma o matou faaletonu. Matou tatalo ma tuuina atu lenei aso i ou luma ma ona faamoemoega. Taape atu o lou nuu ma ou tagata i so o se lavasiga ua faamoemoe i ai i lenei aso. fanau i aoaoga ma e o lo o galulue ma saili manuia mo aiga. Matou tatalo mo le fetaaloloa'i o lou nuu i so o se auala, le ea ma le sami ma le laueleele. Muaau ma muliau oe lo matou Atua e manuia ai o matou faamoemoega. Matou manatua e o lo o alafai mai i faanoanoaga o lenei taeao, ona o mafutaga mafana ma e pele ia i latou, a ua motusia mafutaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Matou tatalo ia i ai au faamafanafanaga. Matou tuuina atu foi i ou luma faamoemoega o lenei aso ma le soifua galulue ma le ola tautua o ou tagata i so o se ala. Ia i ai au manuia mo i matou uma. Matou amata lenei aso i le viiga o lau afio, a ia faafoi atu foi le faafetai ma le viiga ia te oe ina ua maea feau ma galuega o lenei aso. O ia matou tatalo, a o tatalo lilo ae le lilo i lau silafaga, faia lou lava finagalo ae le o matou loto. Aua ua matou tatalo ma valaau e ala i lou suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Faitauina se upu mai le Afioga a le Atua, Tusi Faitau o lenei aso e tusa ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ua maua mai le Tusi a Paulo i le Ekalesia i Korinito i lona mataupu e 15. A o le a ou faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 21. Le au uso e, ou te faailoa atu ia te outou le tala lelei na ou folafolaina atu ia te outou, na ou talia foi, o lo o tumau i ai foi outou, ua faaolaina ai foi outou. Pe afai tou te taofi mau i le mataupu na folafolaina e a'u ia te outou, pe afai ua outou lē talia fua. Auā na ou tuuina atu ia te outou mea muamua, o mea foi ia na ou maua foi e a'u. Na maliu Keriso mo a tatou agasala pei ona tusia. Na tanu foi o ia ma toe tu mai i le aso tolu pei o upu ua i tusi. Na iloa foi o ia e Kefa, ona iloa lea e le toasefulu ma le toalua, ona toe iloa lea o ia e le auuso e 500 ma ona tupu ina ua faatasi. O le toatele foi o i latou o ola mai, ua oo i ona po nei, a o isi ua momoe. Ona toe iloa lea o ia e Iakopo, ona iloa lea e le au aposetolo uma. E mulimuli lava ona iloa o ia e a'u nei, e peiseai i se tama fanau le au, auā o a'u o le aupito itiiti o le au aposetolo. E le aogā ona taua o a'u o le aposetolo, auā na ou sauā atu i le Ekalesia a le Atua. A o le alofa tunoa o le Atua, ua ou faapenei ai, a'u, o lona alofa tunoa foi o ia te a'u, e le faaleaogaina lea. A ua sili lau galuega iā latou uma, ae peitai, e le o a'u, a o le alofa tunoa o le Atua ua ia te a'u. O lenei, po o a'u, po o i latou, e faapea ona matou talaina atu, sa faapea foi ona outou faatuatua. Afai foi ua talaina Keriso ua ia toe tu mai nai e ua oti, pe faapefea ona fai mai o isi o outou e leai se toe tu mai o e ua oti? Ae afai e leai se toe tu mai o e ua oti, po ua le toe faatuina mai Keriso. Afai foi ua le toe faatuina mai Keriso, po ua faaleaogā la matou tala'i, ua faaleaogā foi lo outou faatuatua. Ua avea foi i matou ma molimau pepelo iā le Atua, auā ua molimau i matou i le Atua, na ia toe faatuina mai Keriso. E le na o le toe faatuina e ia, pe afai e mo'i, e le toe tutū mai e ua oti. Aua afai e le toe tutū mai e ua oti, po ua le toe faatuina mai Keriso. Afai foi ua le toe faatuina Keriso, ua faaleaoga lo outou faatuatua, ua nofo sala pea outou. I le malea foi, ua fano e ua momoe ia Keriso. Afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai ia Keriso, ua sili lo tatou malaia i tagata uma lava. A o lenei, ua toe faatuina mai Keriso i e ua oti, ua avea ma faapolopolo o e ua momoe, auā ua oo mai le oti ona o le tagata. Ua oo mai foi le toe tutū o e ua oti ona o le tagata. Faamanuia mai le Agaga o le Atua i le faitauina o ana Afioga ma ia tumau atu ia te ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau. Taitaiina ni mafaufauga faaleagaga o lenei taeao mai le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 o le tusi sa faitauina i le Korinito muamua i lona mataupu e 15. Na maliu Keriso mo a tatou agasala pei ona tusia. Na tanu foi o ia ma toe tu mai i le aso tolu, pei o upu ua i tusi. Se tasi o mataupu o lo o taumafai Paulo e faamalamalama i le Ekalesia i Korinito le mataupu e uiga i le toe tu mai o Iesu Keriso ma le toe tutū mai o e ua oti. Mataupu lea, se mataupu e le i faigofie i le aposetolo ona tau faamalamalama i tagata o le Ekalesia i Korinito. Na ala ona faigata ona faamalamalama le mataupu lea ona e le o se mataupu e talia gofie i mafaufau ma talitonuga o tagata. Masani lava le tagata i le talitonuga faalefeagaiga tuai, a oti lava le tagata, ua uma foi le ola, ma ua leai se faamoemoe i tala atu o le oti. A o le tala lelei la lea ua momoli e le au aposetolo, ma o lea foi ua tauave e Paulo i nuu ese, o le mataupu lea ua faailoa mai e Paulo i upu o le matua i lenei taeao, na maliu Keriso mo a tatou agasala pei ona tusia, na tanu foi o ia na toe tu mai le aso tolu, pei o upu ua i tusi. O le tala lelei o lo o momoli e Paulo, o le tala lelei i le maliu o Keriso, e toligiolaina ai a tatou agasala, le mafuaaga o le oti o le tagata na faia i le faatusa o le Atua. O lea foi ua toe tu mai Keriso mai le oti i le aso tolu, o le faamoemoe ola lea mo e faatuatua iā Iesu Keriso le Alii Faaola. O le tala lelei lea, o le tala lelei iā Iesu Keriso o le na maliu, a ua toe soifua manumalo mai. O le feau lea a Paulo o lo o momoli i Korinito, o le feau foi lea ua avea ma faatuatuaga o le Ekalesia ma tagata uma ua avea Iesu Keriso ma o latou Alii. Ae peitai ane e foliga mai ua i ai tagata i le aulotu lea i Korinito ua latou fesiligia le moni o le toe tu mai o Iesu Keriso. Ma ua latou fesiligia ai foi ma le toe tutū mai o e ua oti. Faafitauli lea na mafua ai ona fai e Paulo le fesili lea o lo o le fuaiupu e 12. Afai foi ua talaina Keriso ua ia toe tu mai nai e ua oti, pe faapefea ona fai mai o isi o outou e leai se toe tu mai o e ua oti? Faafitauli lea o lo o taumafai Paulo e faamalamalama, auā o le ogatotonu lea o le talalelei o Iesu Keriso ua toe tu mai nai le oti. E lua auala o lo o finauina ai e Paulo le mataupu lea e uiga i le toe tu mai o Iesu Keriso ma le toe tutū mai o e ua oti. Muamua, o lo o faailoa e Paulo iā i latou e i ai molimau o le toe tu mai o Iesu, ma o lo o taua i totonu o le vaega o le tusi sa tatou faitauina, o Kefa, o soo o Iesu, o tagata e toa 500 ma ona tupu, o Iakopo ma Paulo i le ala i Tamaseko. E le na o se talaiga le mataupu o le toe tu, ae o le mea moni sa tupu ma o lo o i ai molimau tagata na latou vaai ma feiloai ma Iesu toe tu. O le agaga o Paulo, ina ia iloa e le aulotu i Korinito ma i latou o lo o fesiligia le mataupu o le toe tu mai o Iesu Keriso, o le toe tu o Iesu, o le faailoga na tupu ma o lo o i ai molimau. E le gata i lea, ae ua faailoa foi e Paulo ona o le alofa tunoa o le Atua, ua filifilia ai foi o ia. E le gata na feiloai ma Iesu Keriso toe tu, ae ua valaauina o ia e fai ma ave feau o le talalelei lea i le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso. Le auala lona lua o lo o faaaogaina e Paulo e finauina ai le mataupu lea, o le toe tu mai o e ua oti, o lona faamausalīina lea o le faatuatua faakerisiano i le moni o le toe tu. Fai mai Paulo, ae afai e leai se toe tu mai o e ua oti, o ua le toe faatuina mai Keriso. O lona uiga, o le faavae maumaututu lava o le talalelei o le toe tutū mai o e ua oti, ona o le moni o le toe tu mai o Iesu Keriso mai le oti. E fesootai le toe tutū mai o e ua oti ma le toe tu mai o Iesu Keriso. Fai mai Paulo, auā afai e lē toe tutū mai e ua oti, po ua lē toe faatūina mai Keriso. Afai foi ua lē toe faatūina Keriso, ua faaleaogaina lo outou faatuatua, ua nofo sala pea outou. O le mea mautinoa lava, e le o le talaina e Paulo, e le o talaina e Paulo le toe tutū o tagata uma, e leai. Ae peitai, o lo o talai e Paulo le toe tutū mai o e ua oti, ona o lo latou faatuatua i le toe tu mai o Iesu Keriso mai le oti. Afai foi ae le faatuatua le tagata i le toe tu mai o Iesu Keriso, o lona uiga, o lo o nofo sala pea lena tagata, auā ua ia le faatuatua i le toe tu mai o Iesu Keriso mai le oti. Mea lea na fai e Paulo le faaupuga fai mai, afai e gata i le olaga nei, mea tatou te faamoemoe i ai iā Keriso, ua sili lo tatou malaia i tagata uma lava. Afai e le mausali le faatuatua o le tagata ola i le maliu ma le toe tu mai o Iesu Keriso mai le oti, e le mafai foi ona moni lou faatuatuaga i le toe tu mai i le oti, ma ua le avanoa foi le faaolataga o le ola mo oe. Faaolataga o le tagata faatuatua, o le faaolataga faatasi ma Iesu Keriso le Alii Toetu. O le Alii Toetu, o le Alii na ia asaina puapuaga o tatou agasala ma na amoina i le satauro o tatou agasala. A o le Alii foi lava lea, ua ia manumalo i le oti. Pei lava ona fai mai Paulo le otia o fea o i ai lou tui. Le toe i ai se tui o le oti. Le toe i ai foi se toe faasala, auā ua fai e Iesu Keriso le togiola o le tagata agasala i lona lava soifua na ofoina mai. Pei ona molimau le aposetolo o Ioane, auā ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia lē fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Ua fai e Iesu le manumalo i le oti ina ua ia toe tu mai. Mafuaaga lea na tusi ai e Paulo ia upu nei, a o lenei, ua toe tu mai Keriso i e ua oti, ua avea ma faapolopolo o e o momoe, auā ua oo mai le oti ona o le tagata, ua oo mai foi le toe tutū o e ua oti ona o le tagata. Manino lelei le faamalamalamaina e Paulo o le mataupu o le toe tutū mai o e ua oti ona ua toe tu mai Keriso ma na saunia le faaolataga mo le tagata agasala. E ala ona tatou toe tutū mai i le oti ona ua tatou faatuatua i le toe tu mai o Keriso i le oti. Ma ua avea ai Iesu ma faapolopolo mo i tatou pe a tatou momoe mai le ola nei. Ma saunia ai tatou e Iesu Keriso i le ola fou i lona Malo e faavavau. Mai le tele o mataupu sa taumafai Paulo e foia i feteenaiga i le aulotu i Korinito, o le mataupu aupito sili ona loloto le mataupu lea e 15 o le tusi a Paulo i le Ekalesia i Korinito. Auā ua toe faafoi ai e Paulo le Ekalesia i le ute o lo latou ola faatuatua iā Iesu Keriso ma le talalelei i le faaolataga ua aumai i le alofa tunoa o le Atua. Lea ua avea ma upu o le matua i lenei taeao. Na maliu Keriso mo a tatou agasala, na tanu foi o ia ma toe tu mai i le aso tolu. Talalelei lena. Talalelei lena o lo o momoliina e Ekalesia Kerisiano e momoli ai le faaolataga ua saunia e le Atua e ala i lona lava alo pele. Se feau taua foi lea e toe faamanatu mai mo i tatou o tagata faatuatua iā Iesu Keriso. O le na maliu ona o a tatou agasala, ma ua ia aumaia le ola fou mo i tatou i lona toe tu manumalo mai le oti. Amene. E o tatou vi i le Atua i le pese ua saunia. Hallelujah. Momoli atu faamanuiaga a le failotu i lenei taeao i le tatou atunuu. Taape atu ma le toe taliu mai, feagai ma feau ma galuega, a o le soifua tautua foi, a o le tapuaiga foi mai totonu o maota ma laoa, ia faamanuia le Atua se o tatou toe feiloai foi i Lona alofa i le taeao a taeao. Tatou faaiu le tatalo. Tumau mai o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa, le alofa ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafutaina i matou e lou lava Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o le taeao nei na taitaia lea i le susuga i le faafeagaiga Reverend Nove Vailaau mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Polilua. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lau susuga, malo lava le tapena. Faafetai mo feau folafola foi a le Atua i lenei aso. Tatalo foi ia faamanuia le Atua i lau susuga ma le faletua, le nofo alo, aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia, ia manuteleina foi lenei aso ma ona fuafuaga. 28 minute ua tea le 7 o le viiga o le Atua mai le EFKS i Polilua, faagasolo ai lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Talofa, talofa, talofa lava. Yes, Talofa Samoa, o tofiga fepuleai le tautala, ese lou fiafia le polokalame a le Old Boys, ata o le taeao. Amata mai le afa le 7, tofa soifua, ata le taeao. Ia le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei foi tatou toe feiloai i luga o peau o le ea i le alofa ma le agalelei o le Atua. Le vaa seelua lenei taeao. Ia lea ua ma talatalanoa atu ai ma Tofa Silialai. Malo le ia faamalosi lenei aso fou, talofa. Ia, taufai faamalo foi i lenei taeao, matagofie ua aumai foi e le Atua, malo foi ua vaavaai atu foi ia sulu o le tino e silasila mai, ia, lea lava ta te taufai maua le malosi i lenei taeao aua le tautuaina o le atunuu. Moni, moni, sao lelei ia. Ia, e ese foi le suiga o le tau ia i lenei foi aso e faamalumalu mai, ia, ae lagona lava le mafanafana. Sao lelei ia. Ia, malo lava le faamalosi i lenei foi aso fou, faatalofa atu foi. Ia, faafetai o la e maua lou soifua lelei. Ia, manaia foi le upu lenei taeao. Ioe. Taialaina ai foi le talitonu foi, ia, ua fiafia foi le tatou atunuu e agai atu i a latou feau ma galuega, aemaise foi latou e nafa pea i tiute ma faiva i aiga. Ia, ona o le tauga matagofie i le susuga i le faafeagaiga aua le taoso pea o le tatou atunuu. E mea le ese le manaia o le tatou atunuu. E foi lele tatou te amatamea i le Atua i le taeao, ia e faapena foi i le afiafi e sau lava le tagata ia faapotopoto lona aiga, ia a le o lena o ia lava, ia ona toe afe lea i lona afeafe ma toe faafoi le viiga i le Atua. Ia e pei, aua e pei o le tele o isi foi atunuu ma isi e mea noa ia latou e. Na o le ala mai le taeao alu le atoa toe sau i le afiafi ia fai le ti, moe. Faapena le, ia ae faafetai i lenei taeao matagofie, taafe foi i le atunuu, ia aua se ta faatalofa i le alafai mai o le tatou atunuu. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua o feoi o le talalelei o lo o faamaota le malu i so o se fatafaitaulaga i totonu o Wellingtone, ia aemaise foi nuu tuaoi ma le lalolagi atoa o lo o maua ai tatou faasalalauga. Ia malo le lagi soifua, malo le tauatai, ia malo le tatalo. Faatalofa atu i lenei taeao. Ia faatalofa foi i le alafai mai o le tatou atunuu i tama ma tina matutua, ia ae tainane foi le loaloa o le tatou atunuu o lea foi ua fue agai atu i feau ma galuega masani aua le tausiga o aiga, ia ae tainane foi i latou o lo o nafa ma tiute ma faiva i le tausiga o matua i maota ma laoa, ia aemaise foi o le tapenaina o fanau ma talosia i a latou suega o lo o, o lo o agai ai i lenei foi vaiaso. Ia matou te faatalofa atu, malo le faatoatoa, malo le tauatai. Tafa e fia o le lalolagi ua oo atu i ai tatou faasalalauga i le YouTube, le Facebook ma le tatou app. Ia aemaise i latou uma i luga o le tatou leitio le 106.1 Famo, matou te faatalofa atu i lenei taeao. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, malo lava, ia o le tulaga fiafia lena o lo o i ai le tau i Wellington o le mafanafana. Ia fua foi i isi atunuu o le lalolagi i le la faaitulagi la ua amata ona tapena latou i Kerisimasi i lana paepae. Ia. Ua toalua le aisa. Ia o tatou i nei, ia, o le a agai tatou i Kerisimasi i lanu meamata ma le lanu enaena. o vaitau ua amata foi ona tatou vaai i le feemoa'i o moli o le Kerisimasi, aemaise foi o teuga eseese ma le felanulanua'i. Ia, ua o gatusa faatasi ma lenei foi vaiaso aua le lava e lealea foi lenei taeao, ia, e lealea lava le tagavai o le tatou atunuu i totonu o sa o tagata taitoatasi. Ia, o lo o faailo pea ma tapuaia le alofaiva o le tatou Toa Samoa, ia, ia latou faagatama i le faaiuga o lenei vaiaso. Talosia. O le aluga lea lea tatou alu. O le faiga lea lona uiga o le a faamanatu lava taaloga a si o tatou atunuu i so o se vaega o le lalolagi. Pei o le tala fiafia lena i lenei vaitau pe ua avea le taaloga ua tasi ai Samoa. Sao. Leva tele na va mai le fogavaa lea ua tu manaia taaloga ua tasi ai tatou. Ia alu ai le pauga lea aua e le toe uma ai taaloga. Lea ou te vaai atu foi lea ua talanoa faiaoga e lua o le Toa Samoa ma le Aua Toga. E ono faia se taaloga i Toga, faia le taaloga i Apia. I le va o lakapi, au lakapiliki tetele nei e lua. O le mea lena lea. Lona uiga, o le faiga lea lea o le a fai ai. Teu lelei au fua na e le toe uma le faiga fua lea o le a tatou faia. E alualu ai lava faapea. Na, aua a faapea ua faatupu lagona foi i au o le Pasefika. Ioe. A fai loa la le tafatolu lea a Toga, Fiti ma Samoa. Ia pei foi o le faiga o taaloga a Australia ia ma fai faa state of origin foi lea, a, ia faa-Pasefika le faiga o le latou taamilosaga. E maua ai foi avanoa e taaalo ai latou. Aua a fua i ai i le taaloga muamua a le Manu Samoa ma Enelagi, ia e le i i ai se latou taaloga atu latou. Na o toe tama o sao loa i totonu o le malae. A, ia a lea ua seku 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 mai a. Ia, lea la ua tatou i le taimi lenei. A. Manaia, ia, e taunuu loa la le faamoemoe lea i le va o Toga ma Samoa. Manaia. Ia, o lona uiga, ia, o le faiga fua ia e le toe uma. Ia, ma tasi atu ai lava tatou, ma tatou alu ai lava i le faiga lea e fiafia ai tatou. Ia, ae malo lava, o lea o le a ta sina pese vai foe, faafiafiaga o le taeao, tatala foi tatou faasalalauga i le tautua lenei a le siufofoga o le Laumua i Wellington. Talofa lava, toe 19 minute o le 8. vaavaai lea a le Ofisa o le Vaai Tau i lenei aso e pei ona faaalia foi e le Ofisa o le Vaai Tau Wellington nei po o Niu Sila. Ia lea fai mai o le aso lenei e faamalumalu lenei aso. E faapea foi le aso a taeao, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu. O uiga lava ia o le tau lea la tatou i ai. Faamalumalu lava mai nai timu, ia e i ai nai taimi e vaai ai le mata o le la. Ia e tele lava ina paolo. A o le Aso Tofi o le vaiaso lea, ia e amata ona tau lagilelei mai le tau. Manatua ifo le suiga o le tau i le isi 24 itula i luma. Ia, o valoaga mamao na a le Ofisa o le Vaai Tau mo tatou. O le ea mafanafana e 19, ea malulu e 14 i le aso lenei. Ia, faafetai, manuia fuafuaga o lenei aso. Ia, afai e lafo sau tupe i le tatou atunuu, ia faafofoga mai i le tulaga ua i ai le tupe. O le suiga lenei o le tatou tupe ua i ai foi i lenei taeao. Tasi le tala a Niu Sila maua le tupe Ausetalia e 89%. Tasi le tala a Niu Sila maua le tupe Amerika e 60. Ia, tasi le tala a Niu Sila maua le tupe Fiti e $1.32 sene. Ia, ma le tasi le tala a Niu Sila maua le tupe Samoa e $1.58 sene. $1.58 sene. Ia, lea ua i ai le tatou tupe i lenei taeao. Ia, manuia tele le lafoina o le tou tupe ma lo outou agalelei i si o tatou atunuu. Faafetai. Ia, o le taimi foi lenei o le faamanatuina o soo aso soifua, ia mo i latou uma ua faamanatuina foi o outou aso soifua i lenei aso, aso 17 Novema 2022. Ia, matou te faamanuia atu, manuia tele lou aso soifua. Maua ni au meaalofa se tele i lenei aso. Ia, aua ne i galo le tatou imeli lena, aua foi le lafoina mai o tou faamanuiaga, asofanau@samoacapitalradio.co.nz, ia, ua lava le lafoina mai o tou faasalalauga, aemaise o faamanuiaga. Ia, o le tusi lenei, lafo e faitauina atu, e faalaeiauina ai foi outou uma o lo o faamanatuina outou aso soifua. Maua mai lea i le tusi Kalatia lona mataupu 10, mataupu e 4, a o le fuaiupu e 19. Lau fanau e, ou te toe oono ai i ou tiga seia tino Keriso i totonu ia te outou. Lau fanau e, ou te toe oono ai i ou tiga seia tino Keriso i totonu ia te outou. Ia, manuia tele i outou aso soifua, a o le pese lenei e taina atu ma outou. Fiafia ua auli mai Le aso Samoa e miti ai O se tatalo faamanuia Lou aso fanau aulia E oni alo mai melina E usitai ua sili lena E manuia ai lou ola E olioli ai ma fiafia O mai tatou fiafia Lou aso fanau aulia Tatou vivi'i ma fakafetai I le Atua ua aulia mai. Matua le mafai na faamalu Le tausiga i le tele o aso Ua ou safia i nei ma le fiafia E lei aso ua aulia Uso e ia tautuana Ia muamua pea le Atua Faaoga tatau lou malosi Tautua ma le faamaoni O mai tatou fiafia Lou aso fanau aulia Tatou vivi'i ma fakafetai I le Atua ua aulia mai. Talofa lava malo soifua, tala mai na tupu lalolagi nei aso tatou aulia i le aso 17 o Novema. O le solo tausaga e 1558, o le tupu o Peretania i lena taimi o Queen Mary muamua. O lona igoa na tautaua i lena vaitaimi o Blood, po Bloody Mary, tulou lava. Ia, ona e faapea o le mafuaaga ua faaigoa o ia i le suafa lena, ona o lona faasalaina i le oti ni tagata na tetee i lona foi tulai mai, na maliu i le faamai o le influenza po o le fulu i le 42 o ona tausaga, ona see ane lea o Elisapeta muamua fai ma tupu o Egelani i le vaitau lena 1558. O le solo tausaga e 1933 faatoa amanaia ai le Amerika le atunuu lea o Lusia po o Soviet Union. O le aso lenei tausaga 1962 na faailoa ai e le Peresetene o John F. Kennedy o le a avea le malae vaalele lea a Washington ia e fai ma malae vaalele e tautuaina le itu po o le Setete atoa lava o Washington. O le aso na aveesea ai i le tausaga e 2000 ia le Peresetene o Peru, tagata e suafa ia Alberto Fujimori, aveesea faamalosi mai lona ofisa. O le aso o le tausaga e 2003 na pale mai ai le tagata fai tifaga nei o Arnold Schwarzenegger e fai ma kovana pe faapaleina ma faatautoina i le aso i le tausaga e 2003 fai ma kovana o le nuu lea o California. O le aso e taua e tamaiti e tau o le Students' Day e manatua ai tamaiti ia na afaina o latou ola tausaga 1939 i le vevesi na aliae i totonu o Eleni i faiga fitafita a le Nasi a Siamani na o atu i Eleni lena taimi ia maafia ai ola o nai tamaiti na fetauai fitafita a le Nasi Siamani ma tamaiti o le Polytech i totonu o Greece po o Eleni. Manatua la i le aso, faapea 34 tamaiti na aafia i o latou ola i le aso tausaga 1939, taimi lea o le taua lona lua o le lalolagi. Ia e manatua la i tausaga uma lava e totonu o Eleni, o le aso lenei e manatua ai nai fanau aoga ia. Tatou tala na atu e maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai. Faafiafiaga o le taeao o le tautua a siufofoga o le laumua, tatou taimi, o lea ua toe 3 minute ona ta lea o le 8, malo lava le tauata'i ona siufofoga malie o lau faipese le Penina Tiafau e pei ona e faafofoga mai nei foi lenei taeao. Ia, ia, e ese foi le manaia e sau lava ia fatuga tama matutua ia i aso ia e ese lava foi ia le manaia i le faalogologo. Ma e oo mai lava foi i lenei taimi e le uma lava le malie i le faafofoga a le aumatutua ia fatuga tuai. Sao lelei ia. Ia ma tatou uma i aso ia o tatou laiti lea ua tatou matutua pe se ai tatou faalogologo i ai. Ia aua pei e foliga o le faili foi lea alu le uila muamua foi lea na tatagi pei o le mea lena e le foi na lauiloa ai ia le Penina Tiafau. Ona na tatagi loa i Samoa le faili lea alu le uila pei e fou foi lele i le faalogo a tagata. Ia ona maua loa lea i le mea lena e foi lele e tata le tamaloa. Tasi lava le koniseti na ou faalogologo ai na ou alu ai na ave au e lou tama i le ou laitiiti. I fai le fea o le moso. A le Penina Tiafau. E pese la na sa ou fiafia ai i le pese foi lea o le sapasui. Ia pei o le pese lena sa ou fiafia ai. Ae ae o le isi lena mea matauia i le tamaloa lea i lau ou te iloa po o la e matau. E le faasaga mai le tagata i le mea lea i le aumaimoa. E u mai lava le patua ma le autafa o le tagata. Tagata lenei o Alapati. Ua faapea pe, a lea faatoa ta matua nei o ta iloa. Ia po o la e i ai le lagona foi lea o le tamaloa, aua ne i iloa e se isi le o o le tamailima i le taina o le. Iloa po o se tulaga faapena, ia aua ne i tilotilo se isi le o o le tamailima o le tamaloa i luga o lana kitara foi lele e kopi atu ai le taga o le pese. A o le pese lena a le Sapasui e le o se pese a le Penina o Tiafau. Ia. Uso o le pese o le pese a le Fauula. Ae toe usu le vaega. Ia, na foai ai le pese mai le Fauula, na tusia le pese ona ave lea ma le Penina o Tiafau. Ae usuga la le Penina o Tiafau, ae matuai mea lelei ia. Na la. E matua, ia, a le alu foi le drama, aua pei o le isi na mea na matamata ia au a ia i le taimi o talaitiiti. Ua tafia atu ai ia au le mea lea o le alu faapenei o lima. Ia, ia, ia. A le alu o ta kipalau. A faapea, e fou foi lele i lata vaai i lena vaitaimi. Ia, ae leaga pei ua oo mai lenei taimi, ia, ua le toe i ai ni se kipalau na ai na o toe o lotu ia e faaaoga ai ekalesia lea e faaaoga ai. A ua tele ina o le aualii e aumai mo mea o masini ia lea ua fai ai ia ia mo mea o drum beats o pese. Toe talanoa taua i faafiafiaga na, ia pe a uma tatou talafou ona o lea ua ta le 8 taimi nei, ia usi mai le faafofoga i tatou talafou ia i Niu Sila nei, ia ona faafofoga ai loa lea i tala mai Samoa pe a maea. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 17 o Novema 2022. Ua talia fiafia le mafutaga o tagata Pasefika ma Māori i le atunuu le fuafuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina e toe tuu ifo ai i lalo i le 40 le matua o tausaga e mafai ai ona agavaa le tagata i le tui puipui faaopoopo po o le booster lona lua o le Koviti. Na faailoa le Soifua Maloloina i le aso ananafi o le aso Faraile nei o le a amata ai ona tatala atu le avanoa mo Māori ma Pasefika. O le taimi nei, e na o i latou e galulue i le soifua maloloina, o i latou e i ai nisi gasegase ogaoga, po o tagata i luga atu o le tai 50 tausaga e agavaa mo le tui faaopoopo lona lua. Ua mafua lea ona e faapea, o tagata Māori ma Pasefika e faigofie ona aafia i le vairusi. O lo o i ai le talitonuga, o le a ono toe alu i luga le fuainumera o tagata e aafia i le vairusi i taimi o le taumafanafana. E le o toe mamao ae tusi atu le Ofisa o Lafoga i tagata e i ai le talitonuga na sese ona totogi ai le tai $350 e fesoasoani mo le siitia o le tau o le soifuaga e tusa ai ma se faamatalaga a le Pule Sili Peter Mercy i se Komiti Faa-Palemene. Sa taua e Mercy e i ai le faamoemoega e lafo ai i tagata e i le va o le 70,000 ma le 80,000 ni tusi ma e le i iloa i le ofisa e le agavaa i latou ia. Peitai o le fuainumera pei ona taua, e foliga mai o se aofaiga pito sili lea ona latalata i le numera sao o i latou na sese i ai tupe pei ona taua. E i ai le vaega o le tusi o lo o tau atu ai tagata po o le a le isi a latou gaoioiga e tatau ona fai. Ua atagia mai o le a lē taliaina e faiaoga ma pule aoga o aoga tulaga lua ma kolisi se siitaga o totogi e $6,000. O le toatele o faiaoga e faapea o le ofo lea ua tuuina atu e le Matagaluega o Aoga e tai tutusa ma le afa o le siitaga o totogi o faiaoga e i totonu o Iuni. O le ofo lea na tuuina atu e $4,000, ma e le toe foi i tua le totogi i ni vaitaimi fuafuaina e amata mai ai, ae toe faaopoopo le isi $2,000 i le tausaga a sao, ae mo pule aoga, e $5,000 le siitaga i foai po o grants o galuega fai aoga e mafai ona faaaoga ane mo le ola laulelei o pule aoga. Mo faiaoga faatoa amata le galuega, e 10% le siitaga mo tausaga e lua. Na taua e se tasi o faiaoga i Wellingtone, e lagona lava le faanoanoa i le vaavaai atu i le maualuga o le siitia o le tau o le soifuaga, ae leai se felata'i o le ofo o totogi pei ona tuuina atu e faafetauia ai. Na taua le Matagaluega o Aoga o lo o faagasolo pea faatalanoaga i le agaga lelei. Ua lapataina le Consumer New Zealand le atunuu, aemaise lava o tagata ua fuafua e fai a latou faatauga i le aso Faraile lea ua faaigoaina o le Black Friday, ona e masani lava ona i ai ma faalauiloaga e taitaiina sese ai tagata. O le taimi foi lenei o le tausaga e faatino ai e pisinisi ma faleoloa i ituaiga o metotia eseese e faatosina atu ai tagata mo faatauga, pei ona taua e le Consumer New Zealand. I suesuega sa faia na maua ai, o le tele o kamupani tetele e vave lava a latou gaoioiga o le faatusatusaga o tau o oloa e ao ona faatauina atu ai. Na taua e le Consumer New Zealand, sa i ai se oloa na faatauina atu e le Farmers i se tau e $520 i le amataga o le tausaga, ma na faapaū mai le tau sa fautuaina e kamupani na gaosi ai le oloa e faatau atu ai po o le RRP e $730. I siaki i luga o le Price Spy, na faailoa ai, i totonu o masina e tolu i luma atu, sa tele lava ina faatau atu lea oloa mo le tai $520, ma na taua le Consumer New Zealand i lea lava taimi, sa mafai ona faatauina atu lea ituaiga oloa mai le moa Wilson i le tau atoa e $450 po o le $500 i le 100% appliances. Na saunoa le sooupu o le Consumer New Zealand Jessica Walker, o tupe faasao ia e faasilasila e isi faleoloa e le tutusa ma le tulaga o lo o latou faia. E tatau ona moni ma faamaoni avanoa mo tagata faatau e maua ai ni oloa i tau paū pe afai o ni paū faapitoa. Na taua le Consumer New Zealand e tatau i tagata faatau ona faia a latou suesuega, talosaga mo se paū lelei. Na faasalaina le Faamasinoga Faaitumalo a Aukilani le faleoloa faatau atoa le Strand Bags i le $780,000 i le vaiaso talu ai, ona o le tau faasese o a latou faalauiloa mai le va o Iulai 2018 ma Ianuari 2020. O le Black Friday i lenei tausaga e paū tonu i le aso 25 o Novema. E toalua ni tagata ua molia ona o se tamā po o se taulealea na oo i ai ni faiga faaolima i se paka i Kalaiasetete, a o faasavali lana taifau i le taeao o le Aso Gafua. Na maua lea taulealea o manuatigaina pe tusa o le tea o le 6 o le taeao i le Bexley Park. E le faatasi ona faaolima i ai se tasi, na faaaogaina ai se auupega maai ma o lo o taoto nei i le falemai. E 18 tausaga o le isi o le toalua lea ua molia, o le a tulai i le Faamasinoga Faaitumalo Kalaiasetete i le aso, ae 23 tausaga o se tamaitai ua molia foi i lea mataupu, ma o le a tulai i le Faamasinoga i se aso o mulimuli mai. Ua molia e leoleo o le Eastern District se taulealea ma se tamaitai ona o le uma o le ola o Kasino Ataria Farehiga, 19 masina le matua. Ua toe itiiti atoa le tausaga o faagasolo pea suesuega talu mai le masina o Ianuari, ina ua uma le ola o le teine itiiti mai ni manuaga ogaoga i lona ulu i Te Hapara i Gisborne, e 35 tausaga o le tinā e 37 tausaga o le tamā, ma e tulai i le Faamasinoga Faaitumalo Gisborne i le aso. Ua taua e leoleo, e iloa uma e i laua ia ua molia le teine itiiti lea na maliu. I atunuu i fafo, na taua ni sui o le United States o Amerika, ua taumateina mai iloiloga ma suesuega amata e faapea o le mea tau faatonutonu mamao lea na pau i Polani, ma maumau ai soifua o tagata e toalua, na fana atu e vaega auai Ukraine e faafetau ia Se mea tau faatonutonu mamao a Lusia na fanaina atu. E ripoti i luga o le TV tasi na taua ai, e le o mananao i latou ia e faailoa i latou ona e le i ai se faatagaga aloaia e mafai ona latou talanoa faalauaitele i le mataupu. Muamua atu na saunoa ai le Peresetene o le United States Joe Biden, e foliga mai e le i fanaina atu mai Lusia le mea tau faatonutonu mamao lea na pau i Polani, o se atunuu e i totonu o le NATO, peitai, sa folafola e Biden le lagolago mo suesuega a Polani i lea mataupu. Sa faia se fono faanatinati a atunuu e fitu e pito tetele o latou tamaoaiga i le lalolagi ma taitai o le NATO i Indonesia i le taeao ananafi e faatatau i le mea tau faatonutonu mamao na pau i ni vaega i sasae o Polani e lata i le tuaoi o Ukraine. Sa i ai se isi fonotaga mulimuli ane a Biden ma le Palemia fou o Peretania, Rishi Sunak, ma sa folafola ai e le Peresetene o le United States o le a faaauau pea le lagolago mo Ukraine i le umi e fai ai osofaiga a Lusia. Sa i ai ia taitai o le lalolagi i Indonesia i le fono o le G20. O ananafi na taua e Robert Patman, o se faitofa ia mataupu e faapea, Afai o osofaiga ia ua oo i Polani sa faia ma le loto i ai e Lusia, o le a faatinoina loa le tali a le NATO i lalo o le Vaega 5 po o le Article 5. Afai ae aafia se setete se tasi o lo o i totonu o le NATO i se osofaiga, o le osofaiga lava lea e faasaga i atunuu o lo o i totonu o le Faalapotopotoga. I taaloga, o lo o filifili pea le alii o Chanel Harris Tavita, 23 tausaga le matua, o le Toa Samoa, po o le a lana fuafuaga mo le tausaga a sau, peitai, o lona manaoga ia faamaea muamua le ipu o le lalolagi mo Samoa. O le amataga o le tausaga nei na ia faasilasila ai, o le a malōlō mai le lakapi liki i le faaiuga o le tausaga nei, ma e le o mailoa pe toe foi i le lakapi liki po o se isi foi taaloga. Ua i ai ana fuafuaga e malaga ai ma tusi ne ana tusi. O lana taaloga mulimuli lea o le a alo atu i ai a o le i malōlō. E masani ona taalo i le tulaga o le afa, peitai, na ave agai i le tulaga o le huka ina ua manu'a Nu Brown i le afa muamua o le taaloga. Peitai, na taua lona faafoeina lelei o lea tulaga i le taaloga, aemaise lava i lana pasi i le alii o Stephen Crichton, lea na aina le polo po o le drop kick na manumalo ai le taaloga ma Egelani i le semi-final i le taimi faaopoopo. Na taua e Chanel, na faatoa toe ao lava i nai toe taimi o la latou toleniga mulimuli le vaega lea o le taaloga. Ma o Anthony Milford, le kiki polo autū sa faamoemoe e faatinoina lea tulaga, peitai, sa misi lana kiki muamua, ae ina ua o latou toe maua le polo, na faailoa atu e Milford e pasi iā Crichton, ma maua ai le ai lea na manumalo ai. Ma o se tasi o taimi pito sili ona manaia o lana taaloga lakapi liki, pei ona taua e lea tama talavou o le Toa Samoa. Sa taitoatasi ma toe foi nisi tama ina ua manunua, peitai, e talitonu Chanel, o le a ia gafatia le tulaga pe a toe faataalo ai o ia mo le suega o le ipu. O le talitonuga o nisi o faitofa o le lakapi liki, afai ae te i ua manumalo Samoa i le ipu o le lalolagi, o le a mafai ona siitia ai lona tulaga i faatulagaga faava-o-Malo au o le lakapi liki, peitai, o le a leai se suiga i lona tulaga o au i lalo i le vaega 2 po o le Tier 2. A o tapena le ipu o le lalolagi, sa faatulagaina Samoa i le tulaga 7, tulaga muamua Niu Sila, pito ai Toga, Egelani, Ausetalia, Papua Niu Kini ma Fiti. E faatulaga le numera po o rankings i totonu o tausaga e fa, ma e fua i le aso se taaloga faava-o-Malo, o le iuga o le taaloga, ma le eseesega o ai, le tāua o le taaloga, ma le malosi o se au o lo o taaalo faatasi. E mamafa atu le fua faatatau o au i taaloga ia e le i leva atu, ma o le mafuaaga lenā e ala ai ona tulaga fa Ausetalia e ui o le manatu o le toatele o le aupito lelei lea i le lalolagi. A o le i faia le ipu o le lalolagi, e le i toe taaalo lava Ausetalia talu mai le faiaina lea na faateia ai e Toga i le 2019. Sa taua e faapea, e ui i le afaina o Samoa i le faiaina 60 i le 6 iā Egelani i le kulupu, peitai, o le manumalo iā Toga ma le manumalo iā Egelani i le semi-finals, o le a faalelei ai lona tulaga faava-o-Malo, international ranking. Peitai, a oo mai le fesuiaiga o le vaega po o le tiers e tatau ona i ai, na taua e faapea, e leai se suiga o le a mafai ona maua mo Samoa. Ae mo le malosi o le lakapi liki faava-o-Malo, e toatele i ai lo latou talitonuga e lelei le i ai pea o Samoa i le vasega o atunuu i le Tier 2, ona afai ae siitia i le vaega muamua po o le Tier 1, e ono afaina ai avanoa o nisi o tama lakapi, e pei o Brian To'o, Jerome Luai, ma le Kapeteni Junior Paulo ona o Tulafono a le NRL. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu lo tatou atunuu i lenei foi aso fou, alo maia o se faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O lo o i le atunuu o Tonga le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II, lea na faafeiloaia e le Afioga i le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Tonga, le Afioga Fike Tomoeloa Takoa Utoikamanu. O ia lea na faafeiloaia le faigamalaga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo i le malae vaalele faava-o-Malo a Tonga i Fuamotu. I le pepa o faamatalaga o lo o faailoa ai, o se valaaulia mai le Malo o Tonga mo lana Afioga, aofia ai ma le faatasi atu i le faauuga a le Iunivesite Aoao o le Pasefika i le faaiuga o le vaiaso nei, o le faataunuuina lea o ona tiute ona o ia o le faaao o le Iunivesite a le Pasefika. Ua tuuina atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeuma Sepau, se tusi mai le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP po o le Itu Agai, le Afioga a Fonotoe Pierre Lauofo, e talosaga ai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tatau ona faia ni moliaga e faasaga i sui faipule e toalua o le latou Vaega Faaupufai, lea ua faamavae ese mai le Pati e faavae i lalo o le Tulafono o Faiga Palota. Taua e Fonotoe lana feiloaiga ma le Newsline, e le o aafia i lalo o le Vaega 13 ma le 15 o le Faavae le faaaogaina o le aiatatau i le faamavae ai lea o se sui mai se pati, ma e tatau lava ona toe foi e faia lana faiga palota. O le vaega lea o le Tulafono lea sa ou talanoa atu ai i lalo o le Tulafono o Faiga Palota, lea la e i ai le process lea e faamavae ia ona e ona charge laia o oe i le Fofoga Fetalai pe a e faamavae mai lau Vaega Faaupufai. O faaupuga lava ia o la e foi i lalo o le Tulafono Faavae po o le Constitution. A o lalo la o le Constitution, i le vaega tonu lea foi e aumai ai faaupuga ia e tasi, o lo o faapea mai, e ui lava i le fuaiupu 13 ma 15 o le Tulafono Faavae, e le e le aafia ai ia tulaga lea o le o le toe o sui ia e faia la palota laiti. O le fuaiupu 13 ma le fuaiupu 15 o le Tulafono Faavae, o la e faataoto mai ai aiatatau a tagata soifua o le atunuu. O le isi aiatatau, o lou saolotoga foi lea e te alu ai a oe ia e te asosi i so o se faalapotopotoga. O lo o i ai isi aiatatau ma isi saolotoga foi ia e te saoloto ai i isi mau freedoms eseese, pei la o le freedom of association. Ia, a o i la, i le Tulafono, le vaega tonu lea o le Tulafono, a e faamavae lau Vaega Faaupufai, o le a e alu ese, pe te tutoatasi pe te alu loa e alu e join se isi vaega. Ia o i tonu la, e te alu e fai lau palota laitiiti. E le aafia la ia ia le a foi fuaiupu 13 ma 15 o le Tulafono Faavae lea e i ai aiatatau. O lona uiga, ua tuueseina e le Tulafono aiatatau ia i le vaega tonu lea o le Tulafono. A oo loa ina e faamavae lau Vaega Faaupufai, ia ua e alu loa e toe fai lau palota laitiiti. Na tali manino foi le Afioga Papalii i ni finagalo na faaalia e nisi o se fuainumera e ala ai ona manatu e tuuina atu i le Palemene mo sana faaiuga. E le o i ai se agaga faapena o le Fofoga Fetalai. O le process, leaga e i ai auala, e i ai foi moliaga. Ia lea o le a ou tau atu ia. E i ai moliaga a le Fofoga Fetalai e tatau ona faatino. Ioe. O le ala lena. Ae le o i ai se tulaga faapena o se fuainumera. O lo o faataamilo nisi o polokalame a le soifua maloloina i le motu tele i Savaii, lea ua oo ane ai le faasologa i Papa Sataua, e uunaia ai polokalame faalauiloa o le soifua maloloina, o le laveaiina lava o le soifua o tagata Samoa, lea e pei ona faamauina le maualuga o le siitia o le fuainumera o tagata aafia i faamai, aemaise lava i faamai le pipisi o le suka, toto maualuga, ma'i fatu, faaleagaina o fatugao, o le kanesa, ma le tino puta. O aoaoga o faagaoioiga faamalositino foi i taumafa paleni, o polokalame ia na faatino e le afioaga o Papa Sataua e faatauaina ai le vaiaso o le soifua maloloina. O le afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Valasi Tafito Selesele, na ia saunoa le saunoaga autu na tatalaina ai le faamoemoe o le afioaga. O lo o i ai le faamoemoe o le afioga i le Minisita ma le Matagaluega e faasolo polokalame faalauiloa ia soo ai le motu tele i Salafai, faapena foi ma Upolu. I le feiloaiga lautusitala ma le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo i le aso ananafi, le Afioga Papalii Monalisa Tiai Keti, na ia faailoa ai, talu ai le vaaiga lea sa vaaia i le Aso Sa na tea nei, o le a toe valaau ai leoleo uma e silia i le 800, ina ia toe agai uma mai e galulue i le faaiuga o le vaiaso e oo atu i le Aso Sa, ne i mea ane ua toe tulai mai foi le tulaga na vaaia i le faaiuga o le vaiaso. Faatalanoaina foi e le Pulega i my experiences ia i vaiaso foi ua tuanai, aemaise lava le Aso Sa lea na tea atu nei i le toe toatele o le mamalu o le atunuu lea na toe agai mai. O lea ua tapena, pei ona ou fai atu o lea ua faaopoopo le aufaigaluega e toe galulue uma mai le Aso Sa e faatino nisi tulaga ina ia tau faaitiitia ai la le tulaga lea o le o le o le o faalemafaufau o taavale, ia aemaise foi ia le mamalu o le atunuu ia sa matauina nisi o lea e nonofo i luga o le afi o le taavale i tulaga i le saogalemu. O le uiga la lena lea e ala ai ona faaopoopo le tiute ma fai ia poloka i nisi o tafaala o le talafatai o Apia ina ia tau faaitiitia ai ia le tulaga lea o le aemaise lava avetaavale ia e le o usitaia tulaga o Tulafono masani. Saunoa Papalii, e na o le 3 pemita na faataga atu e le Matagaluega o Leoleo i ni kalapu taavale sa faaulu atu e faataga ai a latou solo i le taulaga i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Peitai, o le tolu lea na alu faasoloatoa ai taavale uma o le atunuu ma leai ai se faailoga e iloa ai pe fia taavale a lea kalapu ma lea kalapu o ia kalapu e tolu. E oo mai le taimi o le feiloaiga lautusitala ma le Sui Komisena o le Matagaluega, e le i ai se talosaga ua tuuina atu e talosaga ai se pemita mo le faaiuga o lenei vaiaso, ma o ia foi pemita na saunoa Papalii e mataitu ai taavale e le i laiseneina, faatasi ai ma le i ai o le laisene e umia e le tagata o lo o faafoeina. Ma o vaega uma ia o le a mataitu e le Matagaluega i le faaiuga o le vaiaso ma le agai i le lumanai i nisi foi tulaga faapea. Pei ona ou faailoa atu, o le Aso Sa ia, e le i i ai se manatu o le a toe omai le mamalu o le atunuu i luga o lea sa fai le parade tele i le Aso Toonai ia, sa faapea ai ua vaivai uma ma tulaga faapena. Ia, ae ona o le e o se taimi muamua lea ua ausia ai le tatou au lea foi tulaga, ia talitonu o le tulaga lena ua ala ai ona toe fiafia tele le mamalu o le atunuu. Ae o le tatou tiute lea o le a faatino ia mataituina uma vaega ia e pei ona tulai mai i le weekend na tea atu nei. E le o i ai se manatu o le Matagaluega e pei ona taua e Papalii e fai ai ni moliaga o i latou na vaaia i upega tafailagi na o latou maua ua soli le Tulafono e pei o le taumafa o le ava malosi i le taulaga, nonofo i luga o fale o taavale po o afi o taavale, seivagana ai ua faatino e se tasi se soligatulafono ogaoga faatoa tuuina atu loa lea i ai o ni moliaga. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu, faasoifua ia. Malo faafetai. Ia, siufofoga o le laumua i Wellington ma lana tautua i lenei foi taimi o le taeao. Malo lava le faamalosi. Toe maua le avanoa e faafofoga i tatou tala fou pe a ta le 9 i le taeao nei. Ia, aua le faafesia le taeao, lea manaia le aso. Ia, malo le tatou atunuu, ta talitonu o lea ua agai atu le tele o le tatou atunuu i galuega. Ia, lea ua tea atu le 8, ia ua uma atu foi tala fou sa faatalitali ma fia faafofoga i ai. Ia, lea la ua alu fiafia ma talatalanoa mai. O le mea lea na sau nei i le tala fou lea, a, ua toe manatua ai la le manaia o le faamatalaga mai nei e Savalina o le tulaga foi lea le vaega mulimuli o le taaloga. A, aua pei o le, e le faapea ai se tonu na fai e tuu ia Milford le polo e fai le drop goal. Ia e o atu loa ua le, ua le a foi le igoa, ua le fetaui lea na le ova le aa lea, a. Ia toe tope loa ma le isi tonu, o le a tuu loa i le tama lea o Crichton, a. Ia lea fai atu lava alu loa ma le, maua loa ma le tatou ai. Manaia tele le vave o mafaufauga. Ia o nai tama aua le, ia pei o le, o le kiki mulimuli lena, le point lena e tasi lea e, lea ua oo mai lava i le taimi nei lea e, e foi lele fiafia ai lava le tatou atunuu i le point lea e tasi. Tau lelei ia. Tautia. Ia, vaai foi matauina aua e le mea na tutū ai le aualii. Ia, o la e tu ia le isi alii i le itu taumatau, tu le isi i le agavale. Ia. O la e fua e fetaui lelei le mea e aga i le vae aua e agavale le isi alii ae taumatau le isi. E ese foi le atamamai o le aualii ia taaalo. Ia malo e le uma tala i le tatou taaloga ona o lea agai atu i ai le faaiuga o le vaiaso. Nei matou talanoa atu i nisi vaega, ia ae tala lava o lo o laualuga i lenei taimi o le tulaga o le fiafia o le tatou atunuu. Ia ua tatau ai. Tatou agai atu foi i le faaiuga o le tausaga latou. Ioe. Ia tapenapena foi mo suega a tamaiti lea e alu, ia ma isi foi suega a isi fanau. A o vaai atu i le kalena lea e i ai, tusa e pe toe 3 vaiaso lea toe tuua le aoga. Pe toe 3 toe 4. Ia. Tuua loa aoga le tausaga lenei. Sa. O le vave sole. Vave. Ia, o la foi ua mai foi si au fanau ananafi mai o Tahi. Ia, na omai taaloga a tamaiti aoga, aua e la e alu lava suega, ia, ae fai lava ma taaloga taamilosaga voli ma, a, pei la o taaloga ia faapea sa fai i le kolisi lea a Taua ananafi. E le na omai faapea, sole, ou fai atu lea, sole, e fai ni mea, la e sauni suega ae fai lava na taaloga. Ia, tau fai, tau fai tulioso mai lau fanau teine fai mai, leai la e fai lava ma taaloga se i uma, e alu lava taaloga fai ma suega. Ia manaia tele. Atu ia lelei, ia tatou te o matele ia taalo ae faalematele i le suega. Ae i ai le siosiomaga lea o aoga, aemaise lava le aoga lea o le primary school ma le vaega laiti. E te faalogoina le leo o le fiafia i taeao uma, mai le taeao e tau i le afiafi. Na o leo lava o le fiafia e te faalogo ai. A faapea la o lau luitau la i le tatou atunuu, ai se mea e te faanoanoa ai, faataitai alu la na e alu i se aoga e te faalatalata ai na e faalogo nei leo o tamaiti. E aumai e leo o tamaiti na se vai malu i lou finagalo, e fiafia tamaiti i le aso atoa. Oka se manaia sole. Ia ma e le la foi e sau a le Tusi Paia i le tio foi a a fiafia le tatou Alii e fetalai ma ta'u tamaiti. Ia aua e pei o tamaiti la e maua uma ai ia uiga lelei uma i taimi o le latou foi talutalufou. Le gata o le fiafia a o le ua le loto e le o a o la e mama le loto, mama le mafaufau. E le o amanaia e le o i ai a latou ni ni uiga alualua foi lea pei o le tulaga lea ua i ai tatou matutua. A. Nisi o tatou. Nisi o tatou. Ae maua foi i le mea foi lele si tamai mea e fai e le isi. Ia te ua afaina ai fua le mafaufau. Ia ae, ia o tamaiti ia, ae, e leai lava se na mea faapena. Pisa pisa oa tama ma teine pei lava e, la e popole atu lava le matua ia ia, a la e ese lava le mea la e, na o le pau lava le mea lea e i le mafaufau o le tamaiti, o tuai ona ou alu i le aoga se i ou vaai lau uo lea. Se i ou vaai lau uo lea ma taaalo. O le isi foi vaega e matauina i tamaiti, e fai e le Malo meaai a le tele o tamaiti, ae le ai e tamaiti meaai sole. O isi tamaiti e ave meaai i le aoga e le aia. E toe o atu lava ma latou i le fale. Ua la e maua lona fiafia. Aso atoa. Na, e tau mai ai i ina, ua alu le aso o faatasi ia lo ta atalii ma ana uo. Ua leai se taimi e ai ai le lunch. Ia po o le a foi ua uma ona ai le lunch a lana uo la i o, a leai se felaga lunch o avatu i le fale. Ae o le mea la e faaletonu ai, e aulia le isi vaiaso, ia aumai le ato se i ave lau tape avatu, la i ai totonu le meaai o le Aso Faraile. A o le faatoa maua i le Aso Gafua. Na. Galo ai. Sole. Ese le manaia tele. Ia tamaiti manuia aoga o lenei aso. Ioe. Fesili atu foi ai i lou atalii. O a ia tala o talanoa ai ia tou aoga i ia e sau le tala, na o le parade, na o solo a taavale. Fai atu, ae a le Toa Samoa? Mai, e le o talanoa tele le Toa Samoa, na o solo a taavale. Solo taavale, a. Ia, aua pei o le mea foi lena lea sa lua talanoa atu ai foi i lenei vaiaso, o lea foi e talatalanoa ai le, Ia aua ua ta vaai lava e oo i tamaiti. Ua ave ai ma tamaiti i le parade. Ioe, sao lelei. Ia pau lava le mea foi lele o le tatou, na o se fautuaga foi e avatu, ia ne i te i ua ua ano tele ia oe lea le tinā po o oe lea le tagata matua i le, i le faatuga o lau fua i fafo ma, ia a o lea foi e maulu atu ma le atalii i le isi pito o le faamalama, i te i ua pau atu i fafo. A. Lea na ou vaai foi i luga o le social media, ia a o lea foi ua aumai ia, ia fautuaga a nai tama, o tama lea o Junior Paulo ma tama Papalii. E manaia le utagia o nai vaega na, la ua aumai sao lava e latou, faamolemole. Ia aua ne i tu i luga o le taavale. Ah, Aua ne i tu i luga o le taavale, ia ae ma aua foi le mita, le ova mita. Ia ae aua foi le soona, ia ae fai fiafia. Ia manaia, manaia nai vaega na. Ia, lelei. Ia ua ou vaai atu le, ua malie foi le tala lea, e le se tala malie, ae ua le faanoanoa foi lele i lau vaai atu i le tagata lea. Faapea au e le, e le o malosi tele foi Ausetalia i le vaega lea o le solitulafono o tatou tagata Niu Sila ma tipoti mai. Ia. Ua leva le mea lena Ausetalia. Ia, o la la e, o le, o le faanoanoaga foi lea i si tamā lea e 47 tausaga lea ua tipoti mai. Pei e foliga mai e toaono lana fanau. Toalua fanau a lana fanau. A lea la ua tuu i o ae sau. Ia o lona uiga lea la, o le iloa po o le a le, ai seiloga e malaga mai tamaiti ia ma toe o faatoa maua mafutaga a lea ua. Ia o le tulaga foi lea a tuu i le 47 tausaga, ua matua. Ua tatau ona iloa foi foi lea taupulea le, le, le mafaufau ma le amio. Ia, tagata Niu Sila. O tagata Niu Sila. Solitulafono i Australia. Solitulafono i, i Australia. A lea la e solitulafono, lona uiga o le tagata e sitiseni i Niu Sila. A, fua i le toe mafai ona toe faafoi mai. Ia ae talosia, ia o se, se isi tagatanuu ae leai se, ae leaga se tagatanuu tatou. Aua o le toatele o le vaega lea solitulafono i Australia, lea toe aumai i lalo o le Tulafono 501 i Australia. E omai loa lea ua omai faavae isi kengi i Niu Sila. Ia. Ia, o le tele ia o suesuega lea e fai i tagata nei, ia lea la e finau ai le tatou Malo. O le a le mea o tagata nei pe tasi pe lua ona tausaga talu ona alu ese atu ma Niu Sila tusa e 2 tausaga pe 30, 40 tausaga o nofo i o, e tatau ona avea ma tagatanuu Ausetalia. A o lea la toe faafoi mai nei. Lea la e paso ai le tatou faigamalo ia Ausetalia. E le maluelue Ausetalia i le mea lena, e toe tipoti mai i inei. Ona e pei e foliga mai e sao, lea foi na tatou talanoa ai ma Mali i le isi, lea na saunoa ai Mali i le tatou talanoaga, a, pei o le faitotoa lea o tagata e omai i inei. Ia aua e fai lau tala i le taimi foi o ou luga i le taxi, o le atunuu lea o Somalia, a, le taimi lea na omai ai ave taxi, ola le toatele. O talanoa au i Wellington. E le i umi lava na ave taavale i inei maua nofo mau, Australia. Citizen. Citizen. Australia. Mina citizen ia o le au Somalia i inei, Australia. Loiga o le faamoemoe o tagata nei o i Australia. Faamoemoe. Manatua foi o tagata na na omai i lalo o le, o le scheme foi lele a le tagata sulufai. Ia na omai loa lea e faigofie na ave i Niu Sila o fale pe na o le tai. A fai atu, e fia le tau o le fale na. O isi fale e tau le 35 i le vaiaso. Ha. Tagata lelei o le faiga o tagata. Lelei, ha. Ia ave i ma tupe o ia sue laisene. Fai latou taavale. Fai ai latou taavale. Lea na na maua nofo mau Australia loa. Te toe fiu toe vaai. Ha. Ae a soli la le aualii na le Tulafono, e le avea la i Somalia, ae toe aumai i Niu Sila. Ioe, aua le fua o tau tagatanuu Niu Sila. Ioe. Ha. Ia pei la o le uiga lena, e pei e foliga, e tautala tuu mai si o tatou atunuu laitiiti. Le tatou atunuu Samoa e laitiiti. Ae a tuu i atunuu tetele ia, ai, e le, o le matou talanoaga lena matou talanoa, e le faafofoga mai ia nai uso foi lea matou faigaluega i tai. Ai, matou talanoa e le umi lava le feagaiga e le Ausetalia ma le fanau. Ia o tama na e le laiti fanau. O le lima i luga. E se lilo i faamanuiaga Ausetalia. Ioe. Ia lelei, lea ua tea le afa o le 8 nai faafiafiaga o le taeao. Ia o le pese la lea o le sapasui. Lemonade. faasoasoaina o se au nei tusi valaauina. Ua tumalo atu ai nei pausiva rock and roll. Ai ua male a oe o le papio. Toe alu foi le mosi, se lana ua e oti. Le manau le sapsui, mea ngai au mai le osiota. Samoa e moni o siva o le malamalama, solo i nuu i tua ma alaalafaga. Au o mai le tua sa fai sau faamatalaga pea, ua e fia siva foi lava oe le cha-cha. Toe alu foi le mosi, se lana ua e oti, le manau le sapsui le au ngai au mai le usa. Samoa e toe fiafia tele le uosi, aua o le fatu moni le ose oli. Mai ia e siva mai, pe ua siva mai se itu, ai toe mai loa e fofo Iesu. Toe alu foi le uosi, se lana ua e oti, le manau le sapsui le au ngai au mai le usa. Oi lau whanau e o mai tatou malolo, e tūtuma e alu e fāpio. A sau e fia ai, ia o toutou ai i maa, te whalata mai se i o tu Italiana. Toe alu foi le uosi, se lana ua e oti, le manau le sapsui le au ngai au mai le usa. Oi lau whanau e o mai loa e nā whatari, se i o olo sisi whataitari. Ai te nei lo masi ma te mafasi, ue fefeo e o te lele i langi. Toe alu foi le uosi, se lana ua e oti, le manau le sapsui le au ngai au mai le usa. Oi la te pele ea tau te faasoasoaina, o se au nei tusi valaauina. Ua tumalo atu ai nei pausiva rock and roll, ai ua le a oe o le papio. Toe alu foi le uosi, se lana ua e oti, le manau le sapsui le au ngai au mai le usa. Oi la te pele ea sau, mata mai ea, o a ea na te u fai whavalea. Sona vali lava o mata ai le vali mele wha ai tete, vali le nana mai vali ai o lava. Toe alu foi le uosi, se lana ua e oti, le manau le sapsui le au ngai au mai le usa. Atonu e tutusa uma tatou i le fia maua lea o se tupe faaopoopo mo aso fiafia o lenei Kerisimasi. E $30,000 faailoga tupe ua saunia e le Digicel mo sei e faia i vaiaso taitasi seia aulia le Kerisimasi. Lafo sau tupe faamomoli e $30 pe sili atu i ou aiga i Samoa e faaaoga ai le ClickX Pacific. Agai i le upega tafailagi o le clickxpacific.com e lesitala ai le aso. Lafo nei loa sau tupe faamomoli mo sou avanoa e te manumalo ai i se vaega o le $30,000. E i ai aiaiga faapitoa e maea lenei faapitoa i le aso 23 o Tesema 2022. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, O ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua? Faafetai. Ia nai faafiafiaga o le taeao, le tautua a le siufofoga o le laumua, o le tatou taimi lea ua moemoe atu nei i le toe 21 minute ona ta lea o le fia, ta le 9. Ale ua i le tatou valaau i luga o le tatou laina. Ia, ou te fiafia e faatalofa atu foi i le tina matua ia Mali lea ua faatasi mai. Malo le soifua Mali. Malo le soifua. Malo lava. Talofa atu foi ia oulua, Silia Laei, Tufue, malo. Aulelei tele le lua taeao. Ai lava. Ia, o a mai oe, lelei taeao. E manuia faafetai. O a mai oulua. Ia, manuia faafetai. O na ua e usu. Ia lea foi ua usu e faigaluega. Maua sina me faatau ai api aoga atamai. Faapea o na e te pateto mai totonu o le umukuka, a, faatoa e ala, a, a leai o lena ua e faigaluega. Malo. Ioe. Ia. E fai mai ia si au fanau ae mau te makamaka faatasi atu a le tou leitio. Fai mai, vaai e tau le talanoa mai a si tama o Silia Laei e ave uma i Tufue ma tasi. Ou fai atu, e, e le valea Silia Laei, e le faapea e, e soona talanoa aua e pisa loa foi, ia pisa tamai. Pisa ia. Ko le mea la e, la e filemu ai Silia Laei aua e pisa loa pisa tamai. Leai se mea e lilo ia oe, sole. Ia o mea uma na e foi mai ai. Malo. O lea sa ma faasoa ananei i le soifuaga o nai o tatou tagata i Ausetalia e toe vave faafoi mai. E foliga mai e le i o outou atunuu e leai se alofutunoa o i ai i ona taitai ma ana tulafono. Manaia ia o faalogologo atu lava le lua faasoa. Ua iloa foi o le ia ia tatou le upu faa-Samoa foi lele e tatau lava le ta le tua o le vale, a, tulou. Aua o le mea foi lea e ma, e ma, e matele ai foi ona tele le solitulafono i Niu Sila. Aemaise lava pe a tagata nofomau e le i sitiseni i Niu Sila. O le tuuavanoa i ai pe a solitulafono. Ae ana faapea e fai foi e Niu Sila le mea lea e fai e Ausetalia, o le pusifolau agai ke faaaogaina i le taimi o lau solitulafono. Ave sao a oe i le atunuu se manu ua amata ona kilia le au faalafua ma Niu Sila le au solitulafono. Ke lua silafia foi Tuifue ma Silia Laei e tele tele le solitulafono i Ausetalia. O tasi lenei auala o loo taumafai e faamama ai le solitulafono ma Ausetalia. O le a le? O le tupu a le solitulafono ia te oe, la e maua ona o oe o le sitiseni. Ae toe foi a oe i le mea na e sau ai. E le na o Niu Sila la le fai e fai ai tagata uma. E le na o Niu Sila. E le faapea na o Niu Sila e fai ai le malosi tele le Tulafono a Ausetalia. O le mea foi lena mo tatou tagata e gasolo mai totonu o Ausetalia. Ona e sau ai nei amata loa ona faakalakalanoa uma lau 5 tausaga po o le 2 tausaga faakalakalanoa le faiga o pepa nofomau. Manatua le manatu foi lea ia tatou Niu Sila. Ma i o le a foi le mea la a toe fai ai ngā pepa nofomau o le a e tau te maua mea uma lava i le sitiseni a Niu Sila. Ia, e i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi e a foi le igoa, e tutupu ai faafitauli toe tautatā atu fai mai ia agai loa foi lava e fai le sitiseni i le 10 tausaga talu ai. O le a, manu le te i ai le citizen. O le a se tau o le citizen o loo faia ai i le taimi lenei i nai Australia? O lea e fai sitiseni a le isi vaega o le matou aiga. Ia mataulia e alu muamua le nofomau fai le sitiseni. E fia la le nofomau? E 5,000 i le tagata. Tagata matua. E fai ai le nofomau. E fia tamaiti? Ia o tamaiti e keloiga o lalo mai o le 5,000. Ia e tatau ona e iai ai totonu o le atunuu seiloga e maua lau talosaga. E taugofie mai la le sitiseni nai lo le nofomau. Taugofie mao le sitiseni ia pe na le 100 pe 200 e le mea e fai lau sitiseni ia ae o lau nofomau ga 5,000 nofo lelei ia Ausetalia aua le migoi se'i maua lau talosaga. La le mafuaaga le tuai na maua le nofomau o tagata i Australia. O a ni vaega o ni aiaiga ma ni tuutuuga o lo o aumai? Manatua a fai loa lau nofomau e toe suegi uma mai lava au mea i gā Niu Sila. O gā e fua i ai le nofomau, o le taumafai lava lea e o Australia e fia nofomau i Australia e tatau ona e lelei atoatoa i Niu Sila. Ko e lelei atoatoa i nei. Sa. Le tulaga o le togi aitalafu, solitulafono, e le tatau ona i ai ni mea faapena. Ia, me whanga e le kaikai ia sau ai se ukei o tasi nei. Ea. A? Aisea? Aua foi la a o i ngā palai le nofomau. O longa uiga o ngā e sui mo ia longa ingoa ia Tufue. Aua le faatupu le masenga le vauso so. Ia, aua te faatupu Aua, aua foi la e o ki a le ingoa ngā e sau ai, ia a sese a le ingoa ngā sau mai Samoa, ia ua sese foi le olaga. O le o a le soligatulafono e matau e nā e mafua ai ona faafo'i mai tagata i Niu Sila. Ia, o le ua mai le toatele nei ua faatupulaia le numera o kengi ma le au nofo solo i nei tagata e gasolo mai. Ia, ma kau e mai te ale mea lea o le e le faapea o solitulafono uma e avatu ai tagata a. Aemaise lava le mea lea o le fai tasi, fai lua, e le tuua lava. Mea ia ko i ngā mea o le gaoi taavale, faatupu faalavelave, o ni mea o faalavelave o. E le faapea foi o le a tupu lava lau solitulafono ave oe i Niu Sila. Tele foi lava le au Niu Sila le solitulafono i nei. E fua i le matautia o lau solitulafono. E fua foi i mea o loo tutupu ma mafuaaga e pei lava o le faamasino tonu a. Ia sa. O le lena e faafofoga mai Malie o talanoa atu i le tamaloa, 47 tausaga lea ua toe faafoi mai ae tuu le fanau e toaono ia ma fanau a lana fanau e toalua. O le a le maf o le a le, o lona uiga e foliga mai ua sitiseni ia le fanau ae a lea e le i sitiseni ia le tamaloa a. Ia e mafai foi lava ona tupu na mea po o le a le matutua o tamaiti, o ai e mafai ona vaai tamaiti i inei. Aua a faapea o le fanau o lana fanau, ia a faapea la o tama fanau o lana fanau ua ova ma le tai 20 ma ona tupu tausaga, ia e leai se, o la ua i lalo o le vaavaaiga o tamaiti latou. E leai, e ala ona ou fai atu, maliu o le fau na te saunoa mai. Leaga e pei e foliga mai o lea e i ai le Tulafono foi lea a Niu Sila e a faapea e te le nofo mau i Niu Sila ae fanau lau pepe i inei, e le nofo mau foi le pepe. A, pei e foliga faapena ua uma tausaga na a o le taimi lenei. A, e foliga faapena le vaega lea e i ai, ae pei e foliga mai o lea lava la e ese ai la ia Ausetalia. O lona uiga a fanau la le pei o oe ua fanau lau fanau i ina a na e te le i nofo mau. Ia, la la ua nofo mau citizen sao lava tamaiti ia aua ua, ua, ua feola i totonu o Australia. Ah. Tusa lelei le Tulafono a Niu Sila ma Ausetalia. A faapea e fanau tamaitiiti i nei ae ou te le i nofo mau o la ou te Niu Sila. E le nofo, e citizen, e a foi le igoa, e citizen i Niu Sila uma lava tamaiti ae pepa fanau Ausetalia. Seiloga la e atoa le 10 tausaga o lau tamaitiiti lea na ola i nei. Lea na fanau i nei, ia faatoa tau tilotilo le okomeki lana nofo mau ma le citizen. Ia, sa, ah. Ae e le mafai ona okomeki se nofo mau o se pepe i nei, e fanau mai se ulugalii e le nofo mau. Oi, e tutusa la mai nei. Tutusa la mai nei. Ah. E tutusa lelei lava. Ia, manaia. Tatou, tatou faasee ese la le vaega lea. O le nuu lea o Mount Druitt. E te latalata ia i le nuu lea, Mali? O le a le igoa o le nuu? O Mount Druitt. Oi, o Melton. O Melton i lalo i Melepone. O le i faapea ua i Sini e i ai, ua le sau faapea o ina i Sini. Mount Druitt. Mount Druitt. O Melton le igoa o le nuu a. Ia o faapea o i le tele na o mai tamaiti ia i le Panthers. Oi, o ai foi le igoa, o Panthers a ko Pengelisi. Yeah. Fatu o le nuu na le i totonu o le aai lea o Sydney na i le i State of i na i New South Wales e faapea o ina le tele mai tamaiti le taalo le Panthers. Mount Druitt. Ia, e sao, o le Panthers latou pei o le au atu lea a le pitonuu lea o Pengelisi. Ia, e fai atu e tamaiti le i nei Hualekele o a foi le igoa. O tamaiti o le gāau e o atu i nei Mount Druitt. Ia lena le nuu lena. St Mary's. O ina la le foliga mai autū i ai le tele o parade po o solo ia e fai nei, na tonu ai le nuu lena. O ina le tou te o uma i ai, Mount Druitt. Oi ia o i le mau ke i ai ngā mea o ia mataulia o lua tupue ma e ese lava le gagana faa-slang foi lea Australia. Ah, o le faataitaiga e, ina ua ou sau i nei Australia, ina ua ou manava la i le isi aso, ae valaau mai tamaiti. Mai ua manava, o ka ia, mai ia have a good one. O au la, o ke le i masani i lea ituaiga gagana. Have a good one. O fai atu, ah, have a good one of what? Mai have a good evening. Ia manatua a kau e vaega lenei le Monday. Ah, e kau o le Monday. O le Tuesday, o le Tuesday. Tuesday, oh. Ia, o le Wednesday, o le Wendy. Ia, o le Thursday, o le Thursday. Ia, o le Friday, o le Friday. O le auala lena e talanoa ai Ausetalia, faitaitaiga la o Mount Druitt. Ah. Talanoa loa tagata aua o Mount Druitt lea e tele atu ai tamaiti nei o le Panthers. Lea e tau e tamaiti o le Mountie. Le Mountie, la, la, le igoa puupuu na le, ia. Le igoa puupuu la lena. E pei e mumusu foi le tau Mount Druitt, aua e tau loa Mount Druitt ona tou iloa lea o se pitonuu pito sili na Dangels i Niisini. Ah. I le a le itu? I le itu foi lea e tilotilo i ai le tele o solitulafono ua omai ma le au Islanders. Oi. Oh. Ia, o Mount Druitt la lena, Mountie. Tusa la e faatusa Mountie po o Mount Druitt i ina, o ai se nuu i Niu Sila e faatusa i ai? Ia, o ai foi se isi o Magele ma Otara. O ina tonu lava le, o le nuu lea lea omai ai tamaiti e taumafaia le Toa Samoa i le taimi nei. Lea e vaai atu. O a la ni fuafuaga o le tou parade po o le tou solo lea e autū i le nuu lea o Mountie? Aua foi la lea na tatou talanoa i le isi aso na ou fai atu ai o le o le parade a Mountie, a lea e faapuupuu o le Mountie. A o le igoa sao lava ia o le matou pitonuu o Mount Druitt. Ia. Ua la a sau loa le tamaitiiti nei mai Madrid fai mai, oh, le a mea ua e alu ai i Samoa? A pe alu i Tonga alii. Fai atu loa laia lea, e ke, e ke feel welcome i Australia pe alu i Madrid, aua o le mea lena na tupu ia te au, na matou o mai mai Melepone ma toe foi atu i Niu Sila a. A o le matou faatauga la i le isi aso Toonai, matou o mai loa lea aua e i ai tagata o le matou aiga na matou nonofo ai i Madrid. Matou o le matou faatau, matou tilotilo sili laei ma Tuifue, ke vaai i ai ae vaai autafa o le auala i le mesi, e pei ia o Magele ma Otara. O Fale, ia, a savalivali mai foi ia le le fefine a Polikia ma lona ufumoe, faava le ogana. Ia o mea na, ia ua ka sau nei la ua kaaka. Faapea ua fai atu loa i se aufanau, ia, you know what, we are home. O tatou lava lea, we feel o la ua tatou i le i le mea na tatou ola ai i Niu Sila, Magele. Lea na mafua ai loa na matou toe nonofo. Ko sifi atu le mai ina i Mountie. Ia, ona la lea, lea ua manaia. Ia, o fuafuaga la o le matou tusa o le parade a Mountie. A foi le parade lea lea na ou fai atu ai e ke tausami fua i le sosisi, ke puaa, ia ma le vai, lea foi lagolago mai e isi kamupani ia. Ia, o auga na le parade a lenei pitonuu. Ia, o lo o i ai foi nisi o alo ma tama fanau a matou nei i Porirua ma Wellington e na e talenia i mo mea o pese. I lea lena e i ai i ina na e i ai faatasi ma outou i le parade lena. Mawino. Ioe. Ioe. E sao. Ia, aua e pei o le pitonuu lenei lea e tele atu ai le tamaiti o le toa. Lea foi e tele atu ai le au pengeniti. O le faataitaiga na matou talanoa foi i le Aso Sa lea ma le matua o le tama lea o Brian Too. Ah. Ia, o lo o aua e pei o talu ai nei fesootaiga fou, le internet ma le Facebook, ua faigofie ona fesootai tagata. Ia. Lea la e uma lava taaloga ma vilivili mai. Ia pe a fai atu o le matou parade la, le parade la i le Aso Toonai nei, e fai i le 5 i le afiafi, tusa na o le 7 o outou. O le lelei o le o le parade a nei i Mountie e fai i tua o le auala, e fai i le paka. Ei. Ia, e fai faafiafiaga. Ia, ua faapea, e fai loa le parade nei o tamaga tu lava ia ana. Ia faapea e sikeige ana faapea foi fai lenei parade e aumai tamaiti e aai fua ai i. Aua o le sau tala e fia fai atu, o le nuu lea o Mount Druitt po o Mountie, e pei e sao ai oe, e pei e faasiusiumata i Ausetalia, ae matua iloga ona tuu e tamaiti Samoa nei le nuu lenei i luga o le faafanua, talu ai le taaloga o le lakapi liki a Mali. Ioe, e sao lelei lava, aua o le tala lena e te vaai oe i ai, ua oo foi lava i tagata papalagi nei, ia lea ua te, ia ua toe fiafia mai ia Mount Druitt i mea a Mount Druitt lea e fai atu, e, e pe papalagi e fiafia i mea valea. Ioe. Ia, a lea ua fia malaga ia si matou pitonuu. Malo, ia, faafetai. O le a sau, o le a sau silasila Mali, o la e lava i ai ni nai o tatou uso Tonga ma Fiti o lo o auai atu i tatou solo i lena pitonuu? Oi, toatele, toatele ia Celia Laei ma Tufue. Manaia. Ma o se mea lelei tele ia faifai mea faatasi e oo i totonu o galuega. Pei lava ona ou fai atu ia ua sue fua foi Tonga, ua sue fua papalagi. Ia, mea na lea ua tupu nei, ua e alu atu nei i le, e oo i le au Somalia matou te faigaluega, ia, e ta te laalaa atu, ae fai mai po o le a le taimi o le parade. Ai o le sosisi maua fua a. Ia. A? Malo po o sosisi maua fua na ofio atu ai ma isi tagatanuu. Ioe, o sosisi maua fua, ia mataulia foi oulua Tufue o le meaai nei e matautia le tele. A, ia, malo, manaia tele. Lelei. Ia, toe fai se tatou tala taeao pe a aulia leaga na ou vaai atu ua pasi lou taimi amata a lea e te talanoa mai. Faafetai tele Leai, na ou amata ai i le 6, ia ae faatalitali lava se i uma lua fesili, ae fai atu lea, ia ae alofa tele atu ia oulua. Ia, manuia tele lenei aso ma fuafuaga. Manuia le lua aso, alofa atu Celia Laei. Ia, ave uma lau fanau i o e fafaga i le parade. Ah. Vaai oulua i maua. Soifua ma lelei tele. Soifua. Soifua. Tai lava. Manaia. O le nuu lea. Ia. Na fai atu ai lau tala i le isi aso. Pei o i le nuu e, e faasiusiu mata i Ausetalia pe vaai maulalo i Ausetalia. O le ae mai la tamaiti ia le Panthers lea ua omai le Toa Samoa ma le siompini soo o le Panthers, o i ina la lea ua amata ai na maka lelei le nuu lea o Mounted Druid i totonu o Ausetalia. O le talaaga la o le nuu, e i ai si tama Samoa foi lea e faaiu ia Puletua. Ia, le O ona matua la sa nonofo i Aukilani, na malaga la i Ausetalia, nonofo ai i le vaega lea, amata loa ona latou faavaeina le Ekalesia EFKS i ina i Mount Druitt. Ae fai mai la le molimau a le aualii lakapi liki ia le au Puletua Brothers, so se mea e o ai la matua, e o lava talanoa i tagata Samoa, omai i le lotu, omai i le lotu. A. E le tele tele ni Samoa i le taimi lena, e vaitau o le 80, o tua atu foi. Ia, ua faifai lava, faifai lava, ua iu lava ina gasolosolo atu loa tagata Samoa, tagata Pasefika. Lea la ua tumu ai i le nuu lea. Ua ola ai la le Ekalesia, ua ola ai ma isi foi Ekalesia Samoa. Lea la ua nonofo ai loa i i ma tele ai loa tagata Polenesia i le nuu lea. Lea la e fanau mai ai au lakapiliki ia i totonu o le nuu lea. Lea la e manuia ai le Panthers, manuia ai Ausetalia, manuia ai ma le Toa Samoa. Toa Samoa, ah. Ia ma le au Niu Sila, ua i ai le aualii Panthers lea ia Niu Sila. Mafua mai la i totonu o le nuu lea. Na. A lea e faatusa e malie, e pei lava o Tara ma Magele. Na. Pe a fua i ai le ituaiga vaaiga lea e vaai ai i le auala ma a. Ia ae manaia tele le tuuga i luga o le fafanua o lenei pitonuu Ausetalia ina ia aveese ai mafaufauga aua e faapena foi ia tatou pitonuu i nei. A. E aveese ai lava mafaufauga o tagata palagi ona fai mai o la e a ma a ma a. Ia ae tupu loa se mea lelei, o le vave ia ona omai e tuu i luga latou. A. E vai la Apple 2 ia sa faasiusiu mata i Wellington. Oi oi. A lea ua toe tumu mai papalagi i nei ona e i ai le falemai. Ia. Tele ana kolisi. Tele. E i ai le ofisa o kolisi a leoleo. Na. Tele supermarket, e i ai lana city council. Aua e i isi nuu e leai se city council. Ae na o Porirua e tu ai le fale sukalati i nei i Niu Sila. Ia, na ma le tele o isi auaunaga. Ia vaai la le tau o fale ua ulu lalolagi talu ai le aualii. Na la. Toe latalata i Wellington, saogalemu mai Mafuie ma Lologa ma Tsunami. Tsunami. Ia o le tele ia o mafuaaga. Tusa e, o le, o le sinu'u la lea lea e a'e mai ai le tele o tamaiti lakapi lea i totonu o Ausetalia. Ia lea la ua toe lelei ai ia maka o sinu'u lea o Mount O lona uiga la, e foliga mai ua matuai lelei lava le sootaga o tagata Pasefika i totonu o Mount Druitt. A, fua i le lelei o le faamalosiau, pe a fua i ai le mananaia o taaalo a tama ia. Aua e pei, aua a fua i ai le toaiva lea na taaalo i le final, ia aua pe toaono pe toalima latou lea sa i i Penrith. E omai uma ai i le nuu. E omai uma ai i le nuu lea. A, o lona uiga la, matuai lelei lava le tala. Lelei lava. Ia, malo, manaia. A lopo la ua, e iu ina te i ua me'i ai ia Malie e nofo ai. A, lea ua nofo ai. Oi, o lea ua nofo ai. Ave ua toe foi mai Niu Sila. Le tau faaletonu ai la le pitonuu. Ia, lea la ua nofo ai o. Lea la ona o le olaga lea e pei e ala ai Niu Sila. Tele o tagata Samoa ma le Pasefika. O ia la la ua faamautuina le mafutaga a tina i totonu o le, a, o totonu o le. Tai pei o le fuaitau foi lele ina ua fai mai tagata, ia o le a se mea lelei e tupu mai Nasareta. Faapena foi la le vaai maulalo a tagata. Vaai maulalo, ae pe faapena le. O le a se mea lelei e tupu mai Nasareta, afai pe la o le mea lena la ua tupu i o i Mount Druitt, i lona uiga la, e faapena foi la le tulaga o le final o le Aso Sa. I lou, i lou mafaufau na, se i uma le tala le avanoa o le tatou atunuu e talanoa ai. O au ou te le iloa po o le a le mafuaaga o le a tatou faiaina i le final. Ia. O tama ia e taaalo ma le aualii ia i le NRL, lea foi la latou toe taaalo. O la e iloa e le aualii ia, e lelei foi le aualii ia i le Toa Samoa, e iloa foi e le Toa Samoa e lelei foi le aualii Ausetalia. Ae ou te le iloa po o le a le mafuaaga o le a tatou le malo ai. Ou te iloa le galuega tele lena lea e fai e Maninka ma le au Ausetalia i le vaiaso nei. O le matamataina o le video o le taaloga lea a Egelani ma. Aua o le, o le speed o le taaloga lea na fai e tamaiti Samoa, o le matuai saosaoa. Lona uiga la, o i ina lea la taumafai ai Ausetalia e suesue atoa ai i i e tatou tama. Ia ae talosia ia la foi ua i ai nisi metotia a tama e ono Toe faasoa pe a uma telefoni. Faasoa. Mai faafofoga i tatou telefoni. Faatalofa atu lo tatou atunuu i lenei foi aso fou, alo maia o se faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O lo o i le atunuu o Tonga le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma Lana Masiofo, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, lea na faafeiloaia e le Afioga i le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Tonga, le Afioga Fike Tomoeloa Takoa Utoikamanu. O ia lea na faafeiloaia le faigamalaga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo i le malae vaalele faava-o-Malo a Toga i Fuamotu. I le pepa o faamatalaga o lo o faailoa ai, o se valaaulia mai le Malo o Toga mo lana Afioga, aofia ai ma le faatasi atu i le faauuga a le Iunivesite Aoao o le Pasefika i le faaiuga o le vaiaso nei, o le faataunuuina lea o ona tiute ona o ia o le faaao o le Iunivesite a le Pasefika. Ua tuuina atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeuma-Sepau, se tusi mai le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP po o le Itu Agai, le Afioga a Fonotoe Pierre Uafo, e talosaga ai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tatau ona faia ni moliaga e faasaga i sui faipule e toalua o le latou Vaega Faaupufai, lea ua faamavae ese mai le Pati e faavae i lalo o le Tulafono o Faiga Palota. Taua e Fonotoe lana feiloaiga ma le Newsline, e le o aafia i lalo o le Vaega 13 ma le 15 o le Faavae le faaaogaina o le aiatatau i le faamavae ai lea o se sui mai se pati, ma e tatau lava ona toe foi e faia lana faiga palota. O le vaega lea o le Tulafono lea sa ou talanoa atu ai i lalo o le Tulafono o Faiga Palota, lea la e i ai le process lea e faamavae ia ona e ona charge laia o oe i le Fofoga Fetalai pe a e faamavae mai lau Vaega Faaupufai. O faaupuga ia o la e foi i lalo o le Tulafono Faavae po o le Constitution. A o lalo la o le Constitution, i le vaega tonu lea foi e aumai ai faaupuga ia e tasi, o lo o faapea mai, e ui lava i le fuaiupu 13 ma 15 o le Tulafono Faavae, e le e le aafia ai ia tulaga lea o le o le toe o sui ia e faia la palota laiti. O le fuaiupu 13 ma le fuaiupu 15 o le Tulafono Faavae, o la e faataoto mai ai aiatatau a tagata soifua o le atunuu. O le isi aiatatau, o lou saolotoga foi lea e te alu ai a oe ia e te, te asosi i so o se faalapotopotoga. O lo o i ai isi aiatatau ma isi saolotoga foi ia e te saoloto ai i isi mau, mau freedoms eseese, pei la o le freedom of association. Ia, a o i la, i le Tulafono, le vaega tonu lea o le Tulafono, a e faamavae lau Vaega Faaupufai, o le a e alu ese, pe te tutoatasi pe te alu loa e alu e join se isi vaega. Ia o i tonu la, e te alu e fai lau palota laitiiti. E le aafia la ia ia le a foi fuaiupu 13 ma 15 o le Tulafono Faavae lea e i ai aiatatau. O lona uiga, ua tuueseina e le Tulafono aiatatau ia i le vaega tonu lea o le Tulafono. A oo loa ina e faamavae lau Vaega Faaupufai, ia ua e alu loa e toe fai lau palota laitiiti. Na tali manino foi le Afioga Papalii i ni finagalo na faaalia e nisi o se fuainumera e ala ai ona manatu e tuuina atu i le Palemene mo sana faaiuga. E le o i ai se agaga faapena o le Fofoga Fetalai. O le process, leaga e i ai auala, e i ai foi moliaga. Ia lea o le a ou tau atu ia. E i ai moliaga a le Fofoga Fetalai e tatau ona faatino. Ioe. O le ala lena. Ae le o i ai se tulaga faapena o se fuainumera. O lo o faataamilo nisi o polokalame a le soifua maloloina i le motu tele i Savaii, lea ua oo ane ai le faasologa i Papa Sataua, e uunaia ai polokalame faalauiloa o le soifua maloloina, o le laveaiina lava o le soifua o tagata Samoa, lea e pei ona faamauina le maualuga o le siitia o le fuainumera o tagata aafia i faamai, aemaise lava i faamai le pipisi o le suka, toto maualuga, ma'i fatu, faaleagaina o fatugao, o le kanesa, ma le tino puta. O aoaoga o faagaoioiga faamalositino foi i taumafa paleni, o polokalame ia na faatino e le afioaga o Papa Sataua e faatauaina ai le vaiaso o le soifua maloloina. O le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Valasi Tafito Selesele, na ia saunoa le saunoaga autu na tatalaina ai le faamoemoe o le afioaga. O lo o i ai le faamoemoe o le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega e faasolo polokalame faalauiloa ia soo ai le motu tele i Salafai, faapena foi ma Upolu. I le feiloaiga lau tusitala ma le Sui Komisene o le Matagaluega o Leoleo i le aso ananafi, le Afioga Papalii Monalisa Tiai Keti, na ia faailoa ai, talu ai le vaaiga lea sa vaaia i le Aso Sa na tea nei, o le a toe valaau ai leoleo uma e silia i le 800, ina ia toe agai uma mai e galulue i le faaiuga o le vaiaso e oo atu i le Aso Sa. Ne i mea ane ua toe tulai mai foi le tulaga na vaaia i le faaiuga o le vaiaso. Faatalanoaina foi le Pulega i my experiences ia i vaiaso foi ua tuanai, aemaise lava le Aso Sa lea na tea atu nei i le toe toatele o le mamalu o le atunuu lea na toe agai mai. O lea ua tapena, pei ona ou fai atu, o lea ua faaopoopo le aufaigaluega e toe galulue uma mai le Aso Sa e faatino nisi tulaga ina ia tau faaitiitia ai la le tulaga lea o le o le o le o faalemafaufau o taavale, ia aemaise foi ia le mamalu o le atunuu ia sa matauina nisi o lea e nonofo i luga o le afi o le taavale i tulaga i le saogalemu. O le uiga la lena lea e ala ai ona faaopoopo le tiute ma fai ia poloka i nisi o tafaala o le talafatai o Apia ina ia tau faaitiitia ai ia le tulaga lea o le aemaise lava avetaavale ia e le o usitaia tulaga o Tulafono masani. Saunoa Papalii, e na o le 3 pemita na faataga atu e le Matagaluega o Leoleo i ni kalapu taavale sa faaulu atu e faataga ai a latou solo i le taulaga i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Peitai, o le tolu lea na alu faasoloatoa ai taavale uma o le atunuu, ma leai ai se faailoga e iloa ai pe fia taavale a lea kalapu ma lea kalapu o ia kalapu e tolu. E oo mai le taimi o le feiloaiga lau tusitala ma le Sui Komisene o le Matagaluega, e le i ai se talosaga ua tuuina atu e talosaga ai se pemita mo le faaiuga o lenei vaiaso, ma o ia foi pemita na saunoa Papalii e mataitu ai taavale e le i laiseneina, faatasi ai ma le i ai o le laisene e umia e le tagata o lo o faafoeina. Ma o vaega uma ia o le a mataitu e le Matagaluega i le faaiuga o le vaiaso ma le agai i le lumanai i nisi foi tulaga faapea. Pei ona ou faailoa atu, o le Aso Sa ia, e le i i ai se manatu o le a toe omai le mamalu o le atunuu i luga o lea sa fai le parade tele i le Aso Toonai ia. Sa faapea ai ua vaivai uma ma tulaga faapena. Ia, ae ona o le e, o se taimi muamua lea ua ausia ai le tatou au lea foi tulaga. Ia talitonu o le tulaga lena ua ala ai ona toe fiafia tele le mamalu o le atunuu. Ae o le tatou tiute lea o le a faatino ia mataituina uma vaega ia e pei ona tulai mai i le weekend na tea atu nei. E le o i ai se manatu o le Matagaluega e pei ona taua e Papalii e fai ai ni moliaga o i latou na vaaia i upega tafailagi na o latou maua ua soli le Tulafono e pei o le taumafa o le ava malosi i le taulaga, nonofo i luga o fale o taavale po o afi o taavale, seivagana ai ua faatino e se tasi se soligatulafono ogaoga faatoa tuuina atu loa lea i ai o ni moliaga. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu, faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. O le a feiloai atu le Palemia o Niu Sila, Jacinda Ardern, i le Peresetene o Saina, Xi Jinping, i nai aso i o lumanai nei, faatasi ai ma se folafolaga e talanoaina ai faafitauli o lo o fevaevaea'i ai Niu Sila ma Saina, faatasi ai ma mataupu e mafai ona galulue faatasi ai. O lo o i ai le talitonuga e i ai se feiloaiga fesaga'i a taitai o Malo e lua i le fono a le APEC o lo o faagasolo i Bangkok i Thailand i le faaiuga o le vaiaso. E le i faamaonia e Ardern i le taimi nei pe tupu lea fonotaga, peitai e i ai le faanaunauga afai e taunuu o le a le alo lava lona fesiligiaina ma lona faatalanoaina ma le taitai o Saina o vaega o lo o eseese ai faatasi ai foi ma mataupu e mafai ona galulue faatasi ai. Ma o mataupu ia e ono talanoaina o faafitauli i le saogalemu i le lalolagi e pei o le taua i Ukraine, faatasi ai ma le polisi a Saina e faatatau iā Taiwan ma le vaaiga o tagata Uyghurs o Mosalemi i Xinjiang. O le valoaga pei ona folasia i se ripoti fou e faatatau i le suiga o le tau ma ona aafiaga i Welingtone, na taua ai le faaopoopo po o le siitia pea o le fua o le vevela, feagai ma le malolosi o savili faapea ma timuga tetele. O le malolosi o timuga, lea na mafua ai foi ona tetele le sologa o palapala ma le eleele i ni vaega o le itumalo i lenei tausaga, ma afai o le a faaauau ona faateteleina ia faafitauli, o le a faigofie foi ona solo le eleele. O lea ripoti na tapenaina e le NIWA mo le faamalumaluga o puleganuu a le itumalo atoa o Welingtone. Na taua e se saienitisi a le NIWA, o le a faasolosolo lava ina faateteleina ma oo i ni tulaga ogaoga, le tetele o timuga ma le sologa o palapala, faapea ma lologa ma aafiaga i faatafega o suavai mai timuga ma suavai leaga. E oo atu i le tausaga e 2040, ua 16% e siitia ai timuga mamafa, ae oo atu i le 2090, ua oo atu i le 30%, ae oo atu i le tausaga 2090, ua oo atu i le 30%, ae mafai ona oo atu i le 40% le siitia o le tulaga o le pāpā o vai, lea e tāua ai le tapena o ni faiga mo le puipuiga mai lologa. O vaega i Saute faapea ma le taulaga Wellingtone, foliga mai o le aupito sili ona aafia mai faafitauli i ona talafatai, o lologa ia e tutupu faafuasei ma le sologa o palapala pei ona taua i le ripoti. Ae o le a aafia foi ni vaega o le itumalo i Mugala ma le Matutu, lea faapea e mafai ona oo atu i le 13 aso e faaopoopoina ai le tele o aso i le tausaga e aafia ai ia faafitauli. O le aai o Wellingtone ma Porirua e ono tutusa ma Martinborough, le pito sili ona mago ma matutu i totonu o Wairarapa. Ua talia fiafia le mafutaga o tagata Pasefika ma Māori i le atunuu le fuafuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina e toe tuu ifo ai i lalo i le 40 le matua o tausaga e mafai ai ona agavaa le tagata i le tui puipui faaopoopo po o le booster lona lua o le Koviti. Na faailoa le Soifua Maloloina i le aso ananafi o le aso Faraile nei o le a amata ai ona tatala atu le avanoa mo Māori ma Pasefika. O le taimi nei, e na o i latou e galulue i le soifua maloloina, o i latou e i ai nisi gasegase ogaoga, po o tagata i luga atu o le tai 50 tausaga e agavaa mo le tui faaopoopo lona lua. Ua mafua lea ona e faapea, o tagata Māori ma Pasefika e faigofie ona aafia i le vairusi. O lo o i ai le talitonuga, o le a ono toe alu i luga le fuainumera o tagata e aafia i le vairusi i taimi o le taumafanafana. E le o toe mamao ae tusi atu le Ofisa o Lafoga i tagata e i ai le talitonuga na sese ona totogi ai le tai $350 e fesoasoani mo le siitia o le tau o le soifuaga, e tusa ai ma se faamatalaga a le Pule Sili Peter Mercy i se Komiti Faa-Palemene. Sa taua e Mercy e i ai le faamoemoega e lafo ai i tagata e i le va o le 70,000 ma le 80,000 ni tusi ma e le i iloa i le ofisa e le agavaa i latou ia. Peitai o le fuainumera pei ona taua, e foliga mai o se aofaiga pito sili lea ona latalata i le numera sao o i latou na sese i ai tupe pei ona taua. E i ai le vaega o le tusi o lo o tau atu ai tagata po o le a le isi a latou gaoioiga e tatau ona fai. Ua lapataina le Consumer New Zealand le atunuu, aemaise lava o tagata ua fuafua e fai a latou faatauga i le aso Faraile le ua faaigoaina o le Black Friday, ona e masani lava ona i ai ma faalauiloaga e taitaiina sese ai tagata. O le taimi foi lenei o le tausaga e faatino ai e pisinisi ma faleoloa ituaiga o metotia eseese e faatosina atu ai tagata mo faatauga, pei ona taua le Consumer New Zealand. I suesuega sa faia na maua ai, o le tele o kamupani tetele e vave lava a latou gaoioiga le faatusatusaga o tau o oloa e ao ona faatauina atu ai. Na taua e le Consumer New Zealand, sa i ai se oloa na faatauina atu e le Farmers i se tau e $520 i le amataga o le tausaga, ma na faapaū mai le tau sa fautuaina e kamupani na gaosi ai le oloa e faatau atu ai po o le RRP e $730. I siaki i luga o le Price Spy, na faailoa ai, i totonu o masina e tolu i luma atu, sa tele lava ina faatau atu lea oloa mo le tai $520, ma na taua le Consumer New Zealand i lea lava taimi, sa mafai ona faatauina atu lea ituaiga oloa mai le moa Wilson i le tau atoa e $450 po o le $500 i le 100% Appliances. Na saunoa le Sooupu o le Consumer New Zealand Jessica Walker, o tupe faasao ia e faasilasila e isi faleoloa e le tutusa ma le tulaga o lo o latou faia. E tatau ona moni ma faamaoni avanoa mo tagata faatau e maua ai ni oloa i tau paʻū pe afai o ni paʻū faapitoa. Na taua le Consumer New Zealand, e tatau i tagata faatau ona faia a latou suesuega, talosaga mo se paʻū lelei. Na faasalaina le Faamasinoga Faaitumalo a Aukilani le faleoloa faatau ato a le Strand Bags i le $780,000 i le vaiaso talu ai, ona o le tau faasese o a latou faalauiloa mai le va o Iulai 2018 ma Ianuari 2020. O le Black Friday i lenei tausaga e paʻū tonu i le aso 25 o Novema. I atunuu i fafo, na taua ni sui o le United States o Amerika ua taumateina mai iloiloga ma suesuega amata e faapea o le mea tau faatonutonu mamao lea na paʻū i Polani, ma maumau ai soifua o tagata e toalua na fana atu e vaegaawa i Ukraine e faafetau ia se mea tau faatonutonu mamao a Lusia na fanaina atu. E ripoti i luga o le TV tasi na taua ai e le o mananao i latou ia e faailoa i latou ona e le i ai se faatagaga aloaia e mafai ona latou talanoa faalauaitele i le mataupu. Muamua atu na saunoa ai le Peresetene o le United States Joe Biden e foliga mai e le i fanaina atu mai Lusia le mea tau faatonutonu mamao lea na paʻū i Polani, o se atunuu e i totonu o le NATO. Peitai, sa folafola e Biden le lagolago mo suesuega a Polani i lea mataupu. Sa faia se fono faanatinati a atunuu e fitu e pito tetele o latou tamaoaiga i le lalolagi ma taitai o le NATO i Indonesia i le taeao ananafi e faatatau i le mea tau faatonutonu mamao na paʻū i ni vaega i sasae o Polani e lata i le tuaoi o Ukraine. Sa i ai se isi fonotaga mulimuli ane a Biden ma le Palemia fou o Peretania, Rishi Sunak, ma sa folafola ai e le Peresetene o le United States o le a faaauau pea le lagolago mo Ukraine i le umi e fai ai osofaiga a Lusia. Sa i ai ia taitai o le lalolagi i Indonesia i le fono o le G20. O ananafi na taua e Robert Patman, o se faitofa ia mataupu e faapea, afai o osofaiga ia ua oo i Polani sa faia ma le loto i ai e Lusia, o le a faatinoina loa le tali e le NATO i lalo o le Vaega 5 po o le Article 5. Afai ae aafia se setete se tasi o lo o i totonu o le NATO i se osofaiga, o le osofaiga lava lea e faasaga i atunuu o lo o i totonu o le faalapotopotoga. I taaloga, ua faailoa le tamaitai talavou tenisi o Emma Raducanu, 20 tausaga le matua, lea na siamupini i le taamilosaga tele a Amerika i le 2021, e faapea o le a taalo i le taamilosaga a Aukilani i le masina o Ianuari i le tausaga fou. Ua toafa iā Raducanu ni tagata iloga le tenisi o le a auai i le taamilosaga i Aukilani. O lo o filifili pea le alii o Chanel Harris Tavita, 23 tausaga le matua, o le Toa Samoa, po o le a lana fuafuaga mo le tausaga a sau, peitai o lona manaoga ia faamaea muamua le ipu o le lalolagi mo Samoa. O le amataga o le tausaga nei na ia faasilasila ai, o le a malōlō mai le lakapi liki i le faaiuga o le tausaga nei, ma e le o mailoa pe toe foi i le lakapi liki po o se isi foi taaloga. Ua i ai ana fuafuaga e malaga ai ma tusi ni ana tusi. O lana taaloga mulimuli lea o le a alo atu i ai a o le i malōlō. E masani ona taalo i le tulaga o le afa, peitai, na ave agai i le tulaga o le huka ina ua manu'a Nu Brown i le afa muamua o le taaloga. Peitai, na taua lona faafoeina lelei o lea tulaga i le taaloga, aemaise lava i lana pasi i le alii o Stephen Crichton, lea na aina le polo po o le drop kick na manumalo ai le taaloga ma Egelani i le semi-final i le taimi faaopoopo. Na taua e Chanel, na faatoa toe ao lava i nai toe taimi o la latou toleniga mulimuli le vaega lea o le taaloga. Ma o Anthony Milford, le kiki polo autū sa faamoemoe e faatinoina lea tulaga, peitai, sa misi lana kiki muamua, ae ina ua o latou toe maua le polo, na faailoa atu e Milford e pasi iā Crichton, ma maua ai le ai lea na manumalo ai. Ma o se tasi o taimi pito sili ona manaia o lana taaloga lakapi liki, pei ona taua e lea tama talavou o le Toa Samoa. Sa taitoatasi ma toe foi nisi tama ina ua manunua, peitai, e talitonu Chanel, o le a ia gafatia le tulaga pe a toe faataalo ai o ia mo le suega o le ipu. O le talitonuga o nisi o faitofa o le lakapi liki, afai ae te i ua manumalo Samoa i le ipu o le lalolagi, o le a mafai ona siitia ai lona tulaga i faatulagaga faava-o-Malo au o le lakapi liki peitai o le a leai se suiga i lona tulaga o au i lalo i le Vaega 2 po o le Tier 2. A o tapena le ipu o le lalolagi, sa faatulagaina Samoa i le tulaga 7, tulaga muamua Niu Sila, pito ai Toga, Egelani, Ausetalia, Papua Niu Kini ma Fiti. E faatulaga le numera po o rankings i totonu o tausaga e fa, ma e fua i le aso o se taaloga faava-o-Malo, o le iuga o le taaloga, ma le eseesega o ai, le taua o le taaloga, ma le malosi o se au o lo o taaalo faatasi. E mamafa atu le fua faatatau o au i taaloga ia e le i leva atu, ma o le mafuaaga lena e ala ai ona tulaga fa Ausetalia e ui o le manatu o le toatele o le aupito lelei lea i le lalolagi. A o le i faia le ipu o le lalolagi, e le i toe taaalo lava Ausetalia talu mai le faiaina lea na faateia ai e Toga i le 2019. Sa taua e faapea, e ui i le afaina o Samoa i le faiaina 60 i le 6 iā Egelani i le kulupu, peitai, o le manumalo iā Toga ma le manumalo iā Egelani i le semi-finals, o le a faalelei ai lona tulaga faava-o-Malo, international ranking. Peitai, a oo mai le fesuiaiga o le vaega po o le tiers e tatau ona i ai, na taua e faapea, e leai se suiga o le a mafai ona maua mo Samoa. Ae mo le malosi o le lakapi liki faava-o-Malo, e toatele i ai lo latou talitonuga e lelei le i ai pea o Samoa i le vasega o atunuu i le Tier 2, ona afai e siitia i le vaega muamua po o le Tier 1, e ono afaina ai avanoa o nisi o tama lakapi, e pei o Brian To'o, Jerome Luai, ma le Kapeteni Junior Paulo ona o Tulafono a le NRL. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Tama o le. sui ua numera tasi i le lalolagi. Le lalolagi. Aua e singa uma i latou e amata mai le taitai. Le au peperu pina o motora pati beni. I latou una. Faafetai lo outou manatu ma le fai aiga lelei. Aiga lelei. O le sapa sui ua numera tasi i le lalolagi. Le lalolagi. Aua e singa uma i latou e amata mai le taitai. Le au peperu pina o motora pati beni. Ioe nai faafiafiaga o le taeao, ia o le taumafa o le sapasui na foi ua fatu i ai pese lau fatu pese. Ioe, e le po afea e sau ai se pese e faatatau i le kalemoa. O le foi le pese le kalemoa. Kalemoa, a. A le, ou te le iloa po o i ai se pese faatatau i le Super Bowl. E le i se pese sau sikiu e le. Tia. Ua le iloa sau fatu pese, po o a mea a fatu i ai pese, ia fatu loa i meaai. Fatu loa i meaai. Ia e pei ua oso mai ai lo tafia ai se sapasui i le taimi lenei ina ua fai, ina ua aumai le pese o le sapasui. A sao lelei. Ia. Malo lava. O le afa o le iva lea e faatasi mai lau pepe o le sui o Digicel. Ia e talanoa foi i le tatou polokalame. Lea ua faatulaga mai le faatalanoaga ma le Peresetene o le Lakapi a Samoa, Iuni Lakapi Liki. Ia. Susuga ia Su'a Faafouina o lo o i Peretania, ia le fuafua le talanoaga taeao. Pe a aulia. Ae o le vaega lea o lo o tatou i ai pea i le agai atu o le atunuu i le faatalia o le taaloga i le faaiuga o le vaiaso. Pei e e ave se manatu o mea tonu lava lea e leai na fefefe ia le lakapi iuni e faapafala se Tulafono pei o le Tulafono lea a le Liki. Lea la ua aliali mai i le taimi lenei, na faiaina Ausetalia ia Toga. Na faiaina Niu Sila ia Toga, faiaina foi Niu Sila ia Fiti. Faiaina la Egelani ia Samoa. O lea ou te talanoa atu i le faiaina lea i isi tausaga ua mavae a. A o le taaloga lea lata mai. A faapea la le lakapi iuni, a o uma tama Niu Sila e fai le Manu Samoa ma tama lea le Wallabies e fai le au a Toga ma Fiti. O lona uiga e faiaina foi autele ia i au o le lakapi iuni pe a faapea o le mea lea. Ia, pei o le, le, le tulaga lena lea ua matamata atu nei i ai, aua lea na, na agiga le, le faamatalaga a se tasi foi o, o toa tautaua o le lakapi liki a Australia. Sa avea foi ma kapiteni o tagata numera tasi. Na agiga na i le vaiaso nei lana, lana faamatalaga i luga ua tatau ona toe vaavaai le lakapi, lakapi liki a le lalolagi e toe e i ai ia le tulaga foi lea o le avanoa o tama taaalo. A. Ua faapea loa, ia lea foi la la amata na, lea la amata. Aua lea ua iloa nei, ua le toe i ai lava se au a le Tier 1 o toe sao i le au, i au ia Tier 2. A. Lea la i atunuu laiti. Ona la o le vaega la lea. Ia o faapea nei ia le, ia le mea la lea lea na faapea le All Blacks. A. Tuamuso le All Blacks e, e faiaina i le, i se au o Samoa po, po o Toga po, po o Fiti. Aua o uma, a vaai la le taaloga lea a Samoa, o le au a le All Blacks ma le au a Scotland lea na fai faaiuga o le vaiaso. Toaiva Samoa na taalo ai. Na. Toaiva Samoa. Se i uma la le talanoaga ma le afioga a Laupepe, ia ona toe faaauau lea o le ta tala a. Male. Ia lelei, faatalofa atu i lau afioga Laupepe, malo soifua. Ia, soifua manuia i lau susuga Tufue, ia, aemaise foi le faafogafoga tapuai a Samoa i totonu o le laumua i lenei taeao. Malo le usu i feau ma tiute e pei ona masani ai. Malo lava, malo foi le tauatai, malo le tautua i ou faiva o lo o i ai. A o a mai le tau i Aukilani? Ia, ua tau maua foi le tau o outou i lenei taeao, fai o le saveli, ia, a o le timuga, ia, atonu o lea ua tea mai ia le tau faaletonu lea, ia, e tapenapena mai ai se tau lelei aua foi tapuaiga a Aukilani mo le tatou Toa Samoa. Sao lelei lava, se se ese le manaia o lenei vaitau, so o se mea ta te faasaga i ai e fua loaloa lava. Ioe, e le faapena foi tatou i le ai malosi. Ia, o le tulaga lena, e fai o le tele o fua, ia, a o le leo tele o pua taavale faaee, ia, atonu e pau lenei o le vaiaso e tatou faatiga taliga ai foi i nisi o nai isi foi vaega e le o tapuai i le tatou au. Ia, a o le mea sili, ia o lea ua tatou oo i le final, ia po o le a le tulaga i ai. Ia, e talitonu lava e oo foi i le vaiaso lea, ia e atili ai ona toe tuutuu atu i luma ia le alu a celebration a le Toa Samoa. Sao lelei lava. Ta fefe la le celebration po o faamanatuga lea ae sau la le sei foi lea ua malo le faailoga muamua o le tatou company, ia ua atili ai. Ioe, o le tala fiafia Tofue o le tatou faailoga muamua, e le $500, o lea ua tuu i luga i le $1,000. Ola, manaia. Ona o lea, ona o lea tatou te tapena atu i le faataliga o le taaloga a le Toa Samoa, ia, lea ua tuu i luga i le $1,000 le tatou faailoga muamua, o le tatou faailoga lona lua e $500, 300 le faailoga lona tolu, ia ae 200 le faailoga lona fa. Lona uiga, e toafa ai latou o le a fiafia, e le gata i le Malo o le Toa Samoa, ia a o le a maua ma le tupe e fai ai le faatau o le Aso Sa pe a manuia le tatou sei lea taeao. O ai latou e agavaa i le sei? Ia, na o i latou lava ia e faatau mai ia top up tai $30 pe sili atu mai a tatou dairies, ia, ma supermarket, ia faapena foi pamu penisini, ia ma faatino lava e latou le lafoina. E tatau lava ona vili e latou le numera 0800 244 25 lena i luga o le pepa top up, ma faatino e latou le lafoina o le top up. Faapena foi latou o lo o o i luga o le tatou website a le Digicel International, ia, ma faatau ai le top up $30 pe sili atu e lafo i aiga i Samoa. Ia, agavaa foi latou e faaaogaina le tautua a le Click X Pacific, ia, e lafo ai le seleni i Samoa. Manatua e tatau ona $30 Niu Sila agai i luga lau tupe e lafo. Ia, ona maua foi lea o lou avanoa i totonu o le tatou sei lea. Lea ua tuu i luga a tatou faailoga Tofue, o lona uiga e $1,000 Niu Sila atoa le tupe lea o le a tapena mo le tatou sei i le aso a taeao. No, manaia tele sole. Ia, a faafofoga mai. Ae le gata foi lea, e i ai le isi faamanuiaga i le faaiuga o le tausaga e agavaa foi latou i le isi sei, ia. Ia, sorry Tofue, o lou vaveave atu e afe ae le iloa e 2,000. E 2,000, o le tou fai atu ai. E 2,000, e $2,000 Niu Sila le tatou tupe atoa o le faailoga aua lea e 1,000 le faailoga muamua, 500, 300 ma le 200. Ae faafetai la ua e faamanatu mai, e le gata la na maua le avanoa o oe le lafoina le top up pe lafoina le seleni i Samoa, la foi e maua le avanoa o le tou aiga i Samoa e o ai i totonu o le sei o le tatou Ford Ranger. Lea masalo toe 4 vaiaso, ia, ona faatinoina loa lea o le tatou sei lea. Ia, atonu o le a maua ai se meaalofa i le tou aiga i se latou taavale fou pe a faamanuiaina. Manaia tele. Leaupepe, e i ai nisi e malaga i Samoa e faatino atu i nei, o ai le galuega i nai lou ofisa, mo sim cards ma vaega faapena? Ia, o lo o maua a tatou sim cards i Magele. Feoloolo i latou i totonu o le laumua Tofue o fesootai mai. O lea o le a taumafai e malaga mai ia maua se taimi e afe mai ai i Magele e fai a latou sim card, ia, ma lesitala ai a latou numera i o latou suafa. Ia, e le gata foi lena, ia, o le a mafai foi ona faataitai atu ai e le sui o le tatou Click X lea ua i ai lona lana kesi i totonu o le tatou ofisa. Ia, i lena foi itu pe a outou manao e lafo se seleni agai i le numera o lana telefoni, ia na alu lea mai ia e tala i Samoa, a o le mea sili, lea la mafai ona tau le numera i aiga i nei, ia e top up atu ai le telefoni, ia a o le i malaga atu i Samoa. Malo. E i ai se isi vaega, o le tatou sei la o taeao e fai ai? Ia, o le tatou sei e faatino lava i le taeao Aso Faraile. Pei ona masani ai lona uiga, o lea la o tago e lafo atu ia oe Tofue a tatou results i le aso a taeao. Ia e mafai foi ona faalauiloa atu, ia atonu le iloa po o se isi o le laumua lea o le a manumalo i le tatou $1,000, ia e tuu isi faailoga ma matou i Aukilani Tofue. Lelei, e i ai se isi vaega Leaupepe, ia ona aumai loa lau telefoni mo le atunuu. Ia, na ona fia faailoa atu foi ia i latou o lo o mananao e totogi ia telefoni mo latou aiga i Samoa, ia pe totogi foi ia se latou wifi, ia, na e mafai ona lafo Talofa Voucher agai i le Digicel, e te alu sao ai i luga i le website a le pacific40.com, e $100 le offer la i ai e fai ai le wifi, maua ai lea o le 100 gigabytes, toe maua fua ma le router. Ia, a o telefoni, ia e fesootai sao ai lou aiga i Samoa, o ifo i le faleoloa Digicel i ina i Salelologa, ia po o Apia foi. Ia vaai po o le a le telefoni e mananao ai, tau mai lea ia te oe pe fia tau, e fuafua ai lea o le voucher, le Talofa Voucher e lafo atu e oe mai Niu Sila nei. ia e totogi ai le telefoni. Ia, a i ai nisi vaega o le tautua e manaomia ai le fesoasoani, ia, faafesootai mai le 02156 3344, 02156 3344. Ae manuia tele ia fuafuaga o lenei aso, aemaise galuega fai o lenei vaiaso Tufue. Faafetai tele, tatou toe talanoa foi, ia manuia foi ia fuafuaga o le aai. Faafetai foi i le Digicel mo le lagolagoina o le tautua a le siufofoga o le laumua. Alofa tele atu Leaupepe. Faafetai lava, soifua. Soifua ma ia manuia le susuga Leaupepe Tele Talailene, sui o Digicel New Zealand nei. Lea na talanoa mai lea ua toe 23 minute o le taalo 10 se i vavae foi se tatou pese. E ona fai atu ai le isi tala mulimuli o le tatou polokalame. Ua alu o le pō atoa E maua sa'u moe i lou manatu atu iā oe Ua e tu'u a'u Ae ua sili atu se tasi i lou manatu Afai o lea, ua lava lea, Afai ua e musu sau se i fai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu, niu niu pulu Asili ona faapuupuu Nei e togi le moa ae upu lona afa Ne pei o le tasi mua gagana E pasia o le gata ae pupula nai ona mata E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. O te manatuaina Sa upu o le apai atu a e faamisamisa Ai se ale pogai O a mafua ai no fuli tua mai Apai o lea, apai o lea, ua lava lea, ua lava lea. Apai ua e musu sa se fai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu, niu niu pulu Asili ona faapuupuu Nei e togi le moa ae upu lona afa Ne pei o le tasi mua gagana E pasia o le gata ae pupula nai ona mata E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. Afai ua e musu sau se fai mai se upu Ne te ua pei o le tasi upu Moa moa lulu, niu niu pulu Asili ona faapuupuu. e togi le moa ae u'u lona afa e pei o le tasi mua gagana. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. E 18 minute o le taeao o le 10 ona maea foi lea o le polokalame o le ata o le taeao. Faatalofa atu i le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai ma faafofoga mai. Faafetai tele lava ia subscribe i le tatou YouTube ia aemaise foi matua ma le toatele o lo o maua mai le tautua i le tatou frequency o 106.1 Samoa. Aemaise nai tama ia e faigaluega ia o le Toa Samoa la talanoa. E, ou te iloa foi tasi lea tala manaia i lenei foi vaiaso o lea foi e fia faalogologo i ai nai matua tausi. Ia, sa. Nai tamā ma nai tinā matutua lea foi ua ua oo atu ia latou tala fiafia i le tulaga o le, mata, o le taaloga. Ia, pei la o se tala manaia ia latou i lenei taimi. A faafofoga mai loa ua talanoa atu i le tala a le Toa Samoa, ia ua fiafia foi latou e faalogologo i tala. Ia i tala sasao na ma tala, ae aua e fai ni tala pepelo i le Toa Samoa. A, tala sasao lava ma tala moi i mea la e tutupu. Sa lelei. O le isi, o le isi Tulafono o le lakapi liki, a faapea la o le aualii ia, le mafuaaga lea e ala ai ona mafai e tama ia i le Toa Samoa ona taalo i le State of Origin. Ia. Ae le mafai e tama ia taalo i le Kiwi. Ona o le mafuaaga, e mafai e tama ia taalo i le vaega lona lua, ona taalo i le State of Origin. O le mea la lena lea e naunau ai le tagata lena Ausetalia tautaua lea na e talanoa ai nei, e sui le Tulafono lena, ia faataga tama ia taalo i le Tier 1, ona taalo i le State of Origin. A faapea loa la e Tier 1 ia Samoa, mea i 51, O faigata foi la i le aualii Samoa ia ona toe taalo Taalo i le State of Origin Ioe, ua le mafai. Filifili loa latou, pe taalo i le Toa Samoa, pe taalo i le State of State of Origin. O la lea la, a, lona uiga la e pei e foliga mai o, o i le State of Origin le, o i ina lea la fai ma, ma foi le vaega ae i ai foi lona lave e tupu ai. E iu na faa, e iu na vaivai ai foi le taamilosaga lea le State of Origin ua, ua i ai tagata e faamamulu mai ai, a o la e fia taaalo i le, a. Aua o le State of Origin, tolu taaloga o le tausaga, e fai e tausaga uma. O le isi itu, e lelei tele tupe e maua e tama i le State of Origin. A o le lakapi liki faava-o-Malo, ia e seasea fai ni taaloga. Ia a o tatou Samoa, ia o le lotonuu la e taalo ai e leai ni seleni e maua. Manaia tele la le vaega lena. E talosia, talosia ia foi lele o leaga le alualu ese nisi Tulafono fou e faapipii mai e nisi. A. E iu ina fafau e tama sasao ia se Tulafono e lavelave, e lavelave ai tatou tamaiti. Aua e o faatasi loa le Tulafono o le lakapi uni ma le lakapi liki. Ia. Le toe malolosi loa aua Tonga ma Samoa. Na. Se i vagana le loto nuu o tatou tamaiti, ia ona lelei ai pea lea o tatou. O le avea o le Toa Samoa i lenei taimi ma, ma, ma foi lea faalauiloa ia Samoa i le taimi nei, ou te iloa lea o le a toe tei mai ai le Manu Samoa o la e foi e lana tua i le taimi nei. Ia, manatua, ia, o lo o i le tua foi le Manu Samoa. Tei mai o luga la e moe. O la e moe le Manu Samoa. Lea na toeitiiti lava faiaina e tasi le ai. A, ia, o lo o e le o iloga lava ona tulai mai le Manu Samoa i lenei taimi, ia ona ua malolosi foi le tele o au. Na ou matamata ai anapo i le tulaga i le le fiafia na fai i o i le hotel, pei lava o le hotel lea e i ai le au. Na fai ai la le latou fiafia i luma, ai lava la se fale potu foi lea i luma le foi lea na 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 a ua vaai atu la la ua aumai ua ua sisiva mai ai ia le le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe. Na alu atu lava la le Sui Palemia tatai mai ia le le tamaitai Minisita o Tupe ia ma ma siva, a fai foi lea le mataupou i le a. Le uiga la o lau tala, e le i afa le siva, ae tamoemoe mai lava le teineitiiti mai le le isi tamaitai po o le a se mea o le 30 i le 40 tausaga ma lana pea, sau lava vavae sau siva i luma o le o le Minisita o Tupe ma le Sui Palemia. A. Ia na tau le sisiva loa la ia lea o si vaega lea. A lea ua, a le mea lea nai, e le i uma na siva. Ha. E pei na se tamai taimi na siva ai toe alu i tua. Foi o le uiga o le tala. O le, o le uiga foi lea o le tala, a, o, o le, e le, le ai, ailoga o, o mafaufauina e latou le taua o le mea lea. Ha. E, e, e sausaunoa loa se tama matua, e sausaunoa loa se tagata taualoa o le tatou atunuu i tulaga faapea, ia ona sivasiva ese loa lea o tatou. Ia pei o le mea lea e i ai ua faapea ai ia ai se tauvaga taupou le mea lea e fai i Afiasiva le tagata alu i totonu i o. Ha. Ua lele ua ou faanoanoa ia i le tulaga. Po la e fai e si mafine la le fuaitau foi lea. Se ua fiafia. I nā pese. I nā pese. Ia, o lea la ua alofa tino le pese e ala i le siva. Ia, ona ua ova tele lona fiafia. Ova le fiafia. Ia, ae e aua foi le ova le fiafia e galo ai le tulaga o le, le isi vaega taua o le tatou aganuu o le tulaga o le faaaloalo. A, vaai muamua aua o le mea lea e tatau foi ona malamalama ai tatou alo ma fanau ia i inei lea ua latou iloa, lea ua amata ona latou o organize le parade. Ia latou iloa muamua vaai o le tulaga faaaloalo Samoa, e mafai ona e faatinoa i totonu o le mea e tupu i le taimi tonu lava lea ua e vaai ai. A, na e vaai ai i ina sui ai loa i ina ma le, ma le suiga o le tulaga e, o le faiga o le polokalame ma mea uma, i lona tulaga o le faaaloalo. A, e le o se mea foi lele e alu atu lava ma le plan E alu atu loa fai le plan lena i o. Faaauau ai lava. Faaauau ai i o. Tiga e fai atu la e le fetaui. A, i le tulaga ia faapapalagi e sao aua leaga e o atu lava o sao lava le polokalame faapapalagi e faapena. A o le tulaga faa-Samoa, e i ai lava le suiga, ia ona o tulaga faapena e le atuga ua ese tagata ia e i ai i totonu i i. Ia, na o se fautuaga foi lele e avatu mo le tatou tupulaga i lenei foi vaitau aua le latou silafia le loloto o le aganuu ma le agaifanua a tatou Samoa lea e tauave. Se vaega lea e fia pai ai le faauma ai lea o le ta polokalame. Ia. O le tele, o le tele o turisi ia ua o i Samoa i le taimi nei, pei foi o le lipoti lea na sau mai tua i Aleipata i turisi ia na latou faasalalauina le tuuaiga i si aiga lea na o le matafaga. E manaia foi le tatou manino o le vaega lea. O le taimi nei, o le tele o tagata ia ua faia latou galuega e faaaoga ai videos o e pue ata ia e feoai solo i le lalolagi. Ae o isi taimi e pue fua e le vaega ia e le totogia ni tupe i tatou tagata. Ae faitau fia selau afe, fia sefulu afe tālā latou tupe e maua ai. A o le fiafia foi o le vaega lea, e faasalalau mo mea o ata e i ai ni vaega feteenai ai lagona ma manatu. Pei la o le ata lea. E pei la o le tele o tatou tagata e o au i le turisi, ae tatau ona latou malamalama. O le, o le, o le natura o galuega a le vaega lea, o latou auala ia e sue ai latou tupe. Tusa e le o faigaluega pei o tatou e usu e faigaluega. O latou galuega ia e feoai i le lalolagi e pue ata. Pue ata. A uma ona pue ata, o mea la e faalele lelei i le, i totonu o le siosiomaga, pei la o le mea lea na feteenai. Nofo loa e faasalalau, manatua la, a miliona pe 2 miliona tagata e matamata ai. Oi. O le tele foi lena o le latou tupe e maua. E tusa la, a faapea la e o atu tagata faapea i lou aiga i Samoa, fai sao ai ai. O lea ua matou malamalama i la outou galuega, e maua a outou tupe ia matou. Ia, ae aua ne i foi lele faapea i lo se mea e tupu ona e lua itu o le tupe, tele lava la na tuuai e tatou si aiga lea i Aleipata e a ma a ma a, e leai. O le suegatupe a le aualii ia, a lea e faaaoga ai tatou tagata. Na. A, lea e faaaoga, o le tele lava o tagata e matamata i le video, tele foi na tālā a le aualii ia. Ua uma aso la sa o atu lava latou tafili saunoa i o tatou laufanua. A o aso nei, ia leai o lea ua malamalama le tatou atunuu. Manaia foi le finau o sia tama aua e pei o le tulaga lena. A, e le faapea e totogi le $50 e paka ai le taavale na o le o e tafafao ma nofonofo ai ma relax. Ae le o i ai se tulaga o le o e pue ni video. Video la na lea e maua ai tai afe, tai 10,000 tālā a le aualii ia. A. Aua pei o i ina, lea ua tatou vaai i le social media i le taimi lenei. A ta fai atu lava sata mea malie i i, ae te i ua alu alu lava oo i le fia selau afe. Fia selau. Ia, o maua mai ai tupe i tagata ua vaai i ai. Ia. Ia ona maua mai lea o le tupe mataita lea e ona le, lea la e fai e tagata ia. O le tele lava la o latou video e tuu i luga ma view e tagata. Ia o le tele foi lena o latou tupe lea e feoai ma latou. O latou galuega. A o le fesili la, o le a la se mea a le tagata lea e ona le fale? Leai se mea. Leai se mea. Ma le isi itu, e fiafia ia o le vaega lea e faasalalau ata le mo mea o pei la o le mea lea. Ia. Mea foi lea e feita ai tagata ma eseese ai finagalo o tagata. Fiafia tele le vaega lea e faasalalau aua e tele ai la tagata matamata. Na. Tau na tatou amata foi na iloa e Samoa le mea lea, aua le faaseseina i tatou i le itu e tasi o le tupe, ae vaai le isi itu o le tupe po o le a le saoga o le mea, ia o faatasi mea e lua. Puipui e tatou o tatou tagata. La ua fai atu i Samoa le tele o le aualii pueata ia. Na o atu loa lea i Samoa, ia agalelei i tatou aiga ua fai le umu, tao le puaa, fai le oka. Faatupe uma e tatou aiga. Na. Ia na o le ai fiafia e le aualii ia na puepue ata, ia faasalalau, maua tupe a le aualii ia. Na. Ae sa tatau ona faatupe e latou tau o le puaa, o i'a ma mea uma ia e fai meaai e fafaga ai latou aua lea e maua ai latou tai Maua ai fia la, sefulu ia, afe. na. Tālā Amerika, tālā Peretania. Lea ua manaia o lea ua step in le STA, Samoa Tourism, le tagata maimoa mai fafo Samoa. Lea la ua o latou i ai i ina ia faamanino lelei Tulafono, ina ia malamalama lelei, e le gata o Tulafono e puipuia ai ia tagata tafafao, a o Tulafono foi e puipuia ai le tagata e ona le, e ona le meatotino. La e tiga ai tatou tagata e teu matafaga, ou te laulia mau fua ai latou tupe. E le faapea e ala te i mamā le matafaga. E ala ona mamā le matafaga o la e teu e le aiga ma, ma fai mai aua atu foi palapala. Ia na omai foi le lipoti fai mai o le matua leaga. A. Ia a o lenei taimi tu fua i le manu Samoa, i le Toa Samoa. Tasi lea faalauiloa numera tasi i le lalolagi. Mo Samoa i le taimi lenei. Vaai la le toatele o le aualii fai fai at, fai le pue latou ata ia. Le ala fai uma i Samoa e pue mai ni mea e tutupu i Samoa. Ae maua ai latou tupe. A o atu la le aualii na, ia mataala i ai tatou. Talu ai la le lelei o le tatou au lea. Pe fia 10,000 ni turisi la o i Samoa. Se i tatou o ae vaai le atunuu lea e sau ai le au lea. Ia, lina la, o nei ia Novema ia Tesema Ianuari, lu atu ai e tau lelei ia Setema tausaga fou, ae, o le a matuai tumu vaalele i taimi gasolo le au turisi i Samoa. Se i vaavaai po o fea le mea e sau ai le Toa Samoa. Ia, a alu atu se fesili atu la se isi, o fea le mea e tau le toa? Ia, e lua lava mea e faaali ai. O le toa, o le, o le toa o le moa, ia po o le toa o le laau. Ah. Laau o le toa. O le laau o le toa e malo. O lea na ta ai ia, ia mea tau a tagata Samoa i aso ia. Ia po o le toa foi. Ia o le toa lea mai koko e. Ae sa, o le, e sao lelei aua o le upu e uiga lasi le upu. Uiga lasi le upu. A fesili nei le palagi, o le a le toa lea? Ia, e le, ou te le iloa i nai tamaiti ia na fanau i Niu Sila po o latou iloa le uiga o le toa. Aua e lelei foi le faapea nei, o le a le uiga o le upu o le toa Samoa? A, toa Samoa. Ia, e, e tolu lava la. O le toa o le, o le moa, o le toa o le laau, ia ma le toa o le loto. Toa. A, toa Fea la o toa ia lea e te iloa lea e faaigoa i le tatou. Ou te iloa lea e, ou te iloa lea e faaigoa i le, i le toa foi lea, le toa o le laau. O lou, oh. O lau na iloa. Ah. Oh. Ia, manaia foi se mataupu faatupu manatu na le tatou. O le toa lea ou te mafaufau, o tagata foi lele e toa. Toa, tagata toa. Tagata e toa Samoa. Ah. Toa. Ia, oi, a laga lelei le fesili. Oi le toa, oi le toa, Samoa. Ah. Sao la. Ah. Oi le toa, oi le toa, laau. La la sao oi. Pe faapea foi, oi le toa, oi le toa, o le moa. O le moa. A le o le moa la, o le laau. O lau la, oi le toa, o Samoa. Tusa e fua la i tagata totoa o Samoa. Lea la ua tatou faauigaina i le taimi lenei, tagata saili malo. Na, saili malo. Tagata totoa na. Tagata finau. Tagata finau. Lea na omai mai Samoa faigaluega taitolu galuega i le, i New Zealand, i le vaitau o le 60, 50, 70. E le taimi nei, lea ua faaea ai Samoa e latou fanau, fanau, fanau. Faauluulu ai Matagaluega a Niu Sila. Ah, mau tulaga a le Palemene. Oi toa, oi toa, o la. Taeao la. Oi toa, oi toa, tasi. Tasi toa. Tatou mai faatu ekalesia i nei, umia tatou fanua, ma mea o fale, ma e vaai e le saili malo o tatou tagata. Saili malo tatou e. Ae silasila i ai Tofua ua e oo ai i tatou aulotu ua maua fanua ma, aisea? E finau ia latou uma na i mea o pisinisi mea maua tupe. Ae finau le tagata Samoa i le mea e maua ai le viiga o le Atua. Ah. Ia ae talosia ia. Talosia ia o la e viia ai pea le Atua i nei mea. Ae na amata le viiga o le Atua ua omai ua pale le tagata i le viiga. La le mua e masalosalo. Ia, malo. Tauluga atu ai le polokalame a le tatou ata o le taeao. O ai le toa, o ai le toa o le laau. Momoli atu. Manuia le faasaoga o le tatou atunuu. Tatou tatou pese tauluga le polokalame o le ata o le taeao. Faafetai tele. Lenei pese ua fatuina. Ou te fiafia i lenei afiafi e faailoa atu i le atunuu ua maua le avanoa e talanoa ai foi i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Faamalo mo Fatuga i le Afioga Leala i Tagomoa Asuao Felise Mikaele. Ia te au lava ma le faaaloalo e faatalofa atu ai i lau Afioga Leala i Tagomoa, malo le soifua i lenei afiafi. Ia, ma le faaaloalo foi a Tufue, faatalofa atu i lau susuga faapea foi le faasauga a Samoa i lenei itula o le afiafi mai i le motu i Matu seia paia le pito i lalo o Niu Sila nei, ia faapea foi i luga o le au faafofoga o lo o faapena ona faafofoga mai i luga o initaneti ma fesootaiga faapena, ia aemaise le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona papaaao i lea itu ma lea itu o Niu Sila nei, ia mo le tauasuina o le ipu o le vai o le ola aua Samoa. Talofa. Ia, talofa Suao. Malo, faafetai foi i lenei afiafi ua faaavanoa lou taimi ta te faasoa ai foi o faafofoga le atunuu. Faamalo foi le soifua lelei o lea matau atu o lo o manuia ia lau Afioga pea foi le faletua. Ia, o a mai lenei taimi. Ia, o lea e fai lava foi si faapisipisi, ia, no o le tulaga foi o nei atunuu e le maua lava se taimi foi e maua ai se toafimalie o le e alu atu loa ua tele tusi i le pusa meli, ia faapena loa le faavesivesi le afiafi. Ioe. Ia, e sao lava. E manaia le tautusi foi lea la e sau fai mai, sau e avatu lau tupe lea ua i ai. Le tautusi foi lea sau mai, totogi mai lau aitalafu. Ia, e sao ai la oe. Ua tatou pisi uma i le tulaga lena, ia ae faafetai. Ia, le faafofogaaga a le atunuu, le tatou Malo i lenei afiafi o le Afioga ia Leala Tagomoa Suao Felise Mikaele, e le tau faailoaina foi faatuga a le Afioga Suao, aemaise foi o lona siufofoga malie i le lagiina. Ia, Suao, ta avatu ia le avanoa atonu o la ua silafia e le atunuu afioaga ma nuu, ia ae masalo ua i Ausetalia le vaega lena sa faafofoga ai, a o lea e gasolo mai pea Samoa i Niu Sila ma aumau i inei, avatu le avanoa e faailoa ai foi ou aiga ma afioaga faamolemole. Faafetai Tufua, ia, ou te manatu Samoa, o lena lava ua talu lava foi ona amata mai lenei taleni, ia ua tele lava foi ina silafia e le mamalu o le atunuu ia le nuu foi e sau ai le toeaina. Ia o le toeaina lava ia o le tama, o lou, o si ou tama, ia o le Vailoa i Palauli. Ioe. Ia faapena ia Manono, ia o Siufaga i Falelatai. Ia o lona toeaina, ia o lou matua ia o si ou tina, ia e sau mai Siumu, ia o Vaiee, ia ma Lotofaga. Ia o nuu na e sau ai si ou tina. A o au, e sau mai Moamoa na fanau i Moamoa i le mea foi le, le ioe. Pei o i ina sa, sa o lou nuu moi lena aua o i ina na e na ou fanau ai. Ia o Moamoa i le vaitaimi foi, i le vaitaimi 51 a o aooga foi le toeaina ma le olomatua i uta e o faafesoasoani. Ioe. Malo. Ia, e taimi ia e manatua o alo o faafeagaiga pei e vaai i ai le tupulaga a le nuu. Ia, malo faafetai Suao. Lelei, o le a talatalanoa i lau taleni nei o le musika. O lea e matau atu o lau Afioga e te e malaga toatasi lava lou sa e le o i ai se aufaipese foi lea o e a. E le i te i ua alu loa lau fesili, sa i ai se aufaipese na e amata mai ai a o e le i pese toatasi na oe? Faafetai Tufu, o le, o, na amata mai lava le olaga i le fiafia i nei mea o musika, i mo mea o faaili. Sa fai foi si au aufaipese o au ma nai ou uso i Samoa, masalo o lo o maua e nisi o le mamalu o le atunuu, sa i ai lau aufaipese sa igoa o le Tui Faleolo. Ia, ua mafua na igoa i na vaitaimi, ia e le se aufaipese faapea ua iloa, ae na o le fiafia mo le fatufatu pese ma tulaga faapena. Sa pue foi sia matou aufaipese i Mulinuu i le vaitaimi lena po o le 8 po o le se vaitaimi faapena. Lea ou te faalogologo mai lava foi i tou faasoa ma i tou talatalanoaga ma nai isi foi o uso pepese ma fatu pese, ia o le $5 lea e taua, ia ou te ou te manatu ia o lo o faapena ona tau manatua e nisi, sa i ai foi nai tauvaga i Samoa sa o ai. O le Tui Faleolo la ia na ala ona faaigoa o le Tui Faleolo ona o au sa nofo i Faleolo i le malae vaalele i lena vaitaimi. Ioe. E i ai la ni pese a le Tui Faleolo o e manatua i lenei taimi po o e lagiina i au faatuga ia? Ioe. O le pese o le pese muamua le vana e i ava. Ioe, masalo tau manatua e nisi na pese sa i lau CD muamua i te vaitaimi foi o Lipine na ua ou sau i Niu Sila. Sa pue foi le 2AP le pese lena. Faapena foi le pese lea o le taimi faigata mo au. Lea e faaigoa ai lau CD 27 lea na mavae atu nei, po o le isi po o le 26. Se O le taimi lena sa, o, sa fatu ai nā pese, i le taimi lena o le, o le au faipese lena. Ia e le faapea se au faipese na, ia, masalo pe toatele lava le atunuu e le i faafofoga i ai. Na o foi pue nai CD foi nai lipi nei i Tutuila i lena vaitaimi i falepue pese foi o Junior Scanlan foi ngai i fagatono i Fagatogo i lena vaitaimi. Ia ona faasolo mai lava lea i mo mea o faili, aua pei o le olaga lava lena o i le fiafia i lenei mea o musika, ia ua o i faili foi lea tata a papalagi. Ia na ou faalogo mai foi o so oulua talatalanoa atu ma Muliaga mama ia. Ia o le tasi lena tagata e ioe po o Peta ia Leipata Muliaga o te alu ai lava ma au ia o te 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 fiafia tusa pe ta te le ta e ta te fia alu ai foi le pei vaai mai le nuu faapito le laka ka le faili ae le iloa e leai e lako e la e lau kagipalau o le faili. Ioe. Ia, faapena la ona ou oo mai i Niu Sila foi i le vaitaimi lena 72, 72 ina oo mai, agai mai loa lea ua amata loa ona fai nai aoga foi mo mea o nai mea o chords o, o kitara foi nei mo mea o, o mea o aoga ia Polytech ma tulaga faapena. I nei lava i Wellington i lena vaitausaga. Ia, ona amata foi lea ona faasolosolo atu i faili ma tulaga faapena. Ae pei ua alu alu foi lele ua, ua sui le, Ua sau lava le matua foi latou ua le toe lava na sii ni sipika ma ni tulaga faapena, faapea pe pane o tavae atu lava foi faaele o i ai tele se manuia o maua mai lea mea o le mea o faili. Na pau le mea sa i lena vaitaimi o le tele o le tafao ma le tulaga faapena, ae leai se mea aoga e maua ai. Ia, na ou see ese loa lea o au ia ou taumafai loa e fai nai mea ia o nai pesepesega nei ma pue pese ma tulaga faapena. Malo, manaia tele. O lona uiga la e matau atu le taimi lea o i ai le vaega lea o le Golden Alii i Samoa i le taimi o Muliaga Mama ia. Lona uiga sa pei o lau vaega ia sa vaai ai, pe na e silasila agai i luga i le vaega lea e fua i ai lau taleni lea ua tapena atu. O le sao Ioe, o lona tonu lava. So o se tagata ia a tau mea o faili i Samoa i na tausaga, o, ou te fai atu o le matua manaia o faili. Ioe, o le tulaga lena sa i ai lena vaitaimi ta te alu a ta alu atu i Apia ta te tilotilo i tamaiti tatao Apia i Taufusi ma, ma nuu na i April Stanley o, tu, o tama na, a tama matua o Tio, o tagata na faapena. Ia o tagata, ia pei o muliaga lava ia sa ou te mulimuli lava foi na o le siufofoga o le toeaina faa Tom Jones a le toeaina ma lana tā kitara, ia o tulaga faapena. Ia e taatia vale loa le kitara a muliaga e toe faasaga mai ua leai se kitara la ua ka ai foi lele pe a pe a leai se mea e faia. Ia o le o le naunau lava foi e i mo mea o le tātā kitara ma tulaga faapena. Lona uiga na e malaga mai i Samoa la ua e silafia tā le kitara. Ioe. Ai a o le tā foi lele pei e kukolu. Ia faalava, ia o le tula, ia o le ituaiga tā lena na vaitaimi o la e silafia te manalo, ai o soisoi Samoa i le taimi lenei faalogo a o tu na faa-Samoa i aso ia, tu fai tua, ioe, tu tolu, ia faalava. Ia pei o tu o o o e leai ni chords foi na o pei o aso nei ua ua iloa ua ala ona mafai ona faitau musika ona o ona o chords o kitara, tulaga faapena. Su'a o le, o le tala moni lava, e i ai latou e faigofie na usu pese pe a pue i fale pese. Ae faigata na latou tutū i luma o tagata ma pese e faafiafia live foi lea a. Ou te iloa lau afioga le isi tama fanau e mafai ona tu i luma o tagata ma faafiafia ma tā kitaura ma pese. E faigata le gaoioiga lea. E leai, e pei o le tulaga foi lele ia te au ia ona ua pei sa masani mai lota olaga i tulaga i fa, i le tātā faili. Ona oo mai lea i le vaitaimi lenei, tusa pe ou te tūtū na o ma ou tātā, e leai, pe leai se popole. Pei ta te manatu foi lele, o le talitonu ia te oe e mafua ai le ituaiga lagona lena. La te talitonu lava ia, ia oe ia oe e mafai ona e faia le mea lea. Ua maua mai tufu e le faapea foi le faafofogaaga a Samoa. A e le talitonu ia te oe, aua le faia. Pe afai e te le talitonu. O mea foi na foi le pei ua, ua taumafai ai lava ma alualu lava e oo mai i lenei vaitaimi. Ia ona o le, la e i ai lou talitonuga ia oe. Pe faaletonu se mea, pe leai ni tagata i lea mea faapea, e toe fai taeao le iloa pe tu. Ia e fai atu, ia ua manuia foi, ia faapena lea ona alu. Aua le musuā. Aua le musuā, foi lele pe fiugofie. O le, o le lui lava mea uma. A faaletonu le isi mea, ia manatua o i ina e te aoga mai ai pe a faaletonu, o le a le mea na faaletonu i ia maua le mafaufau e fai ai le isi tulaga faapena. E agai agai i luma faapena, ua, lea ua oo mai lava i lenei vaitaimi faapena. Lea ua 64 nei tausaga o le toeaina, ia lea. Se la lau vaai e, o lea ou te faapea au faatoa 38 alii ana. Lelei, a Suao, o lea ua oo nei i le 28 ia volume po o kaseti po o CD ua e faatautaia ma e pueina. O le a le uluai pese muamua na e tusia pe afai o e manatua i lenei taimi? O le pese lava lea o le IAA ma faasolosolo mai lava, faasolosolo mai lava i le Cyclone Ofa na ou tusia vaitaimi tonu o le Cyclone Ofa i inei, sa fai ai lau CD muamua i Niu Sila nei. E o le vaitaimi lava foi o Lipine, vaitaimi ia na faasolo mai ai lava lea lou tinā, tasi lena pese o lo o faapena foi ona fiafia foi le mamalu o le atunuu, ta te le faapea ta te toe nofo ma toe viivii atu, ae o lo o ita lagona foi lele i pese lava foi e fiafia le mamalu o le atunuu e faafofoga i ai. O lou tinā, o se tautai, o nai pese lava na sa ou muamua ou tusia i le taimi lava o foi lea o amata mai le taleni. E faapefea ona tusi au pese ma fai au fati? O e i ai fatu pese ua uma ona talanoa i ai, o nisi e muamua fai le tali, o nisi e muamua tusi upu. O le a la le faiga o au pese ma au musika? Faafetai Tufu e. Ia te au lava ia Tufu e faapea foi le faafofogaaga a Samoa. A e muamua, ou te muamua mafaufau i le igoa o le pese lea, o le autu, o le autu, o le autu o le pese, po o fea le mea lea e agai i ai le pese, po o le igoa lava o le pese le mea muamua ou te mafaufau i ai. Ona ou mafaufau loa lea i le fati, aua e ala ona e mafaufau i le autu, ina ia fetaui ma le fati. A faapea o se pese, a faapea o se pese alofa, ona e mafaufau foi lea i ni fati faagauloto, aio. A faapea o se pese fiafia le pei o le tama lea o le leoleo ma le mamoe, tulaga o pese faapena foi lea, tala o le malaga. Ia ona e mafaufau lea i ni fati fiafia aua e le o se pese faanoanoa le pese. Ia e taumafai foi la e fai se fati ia fiafia le fati. Pei ona e faafofoga, pei e la le zumba lea ua lea ua e faafofoga nei. Ia e le mafai ona e sau, ia na zumba, ia pe se pese faanoanoa, a o le zumba le mea la e pese agai i ai oe. O le tulaga lena o lau galue i le tulaga lea o le fatupese, ou te mafaufau muamua i le autu, o le igoa lava lena o le pese, ia ona mafaufau lea o le fati e fetaui ma le mea lea e te mafaufau i ai. I lau matau i le tele o au fatuga, Suao, o lea ou te matauina e i ai le tele o pese ia e te pese ai i tala faa-Samoa. E faapefea ona e maua mai ia le ituaiga, aua e pei se tala foi lele Samoa ua leva. Ioe. Tago pei o le pese lea, a fuli mai lou tua. Ia. E a faalogologo ai la matou nei e le i matutua tele, faapea matou se pese lava mo le taimi nei. Ae ua alu alu le faalogologo i le pese, o le pese o le tala o le mea na tupu i tausaga ua mavae. E faapefea ona e aumaia ituaiga fatuga ia? I lou lava manatu Tufu, e faafetai mo le fesili, aua e faapea foi, ia, e le aofia matagi i lau tali. Ia, malie. A, i lou, e tai pei, ou te mafaufau, a ou mafaufau e fatu le pese, na ou mafaufau mo lauga Samoa, lauga a se tulafale Samoa foi nei, lelei le lauga. O le, o le osofaiga, o le osofaiga muamua o le lauga o i ina e, ke fa, ke fa, pei ua tutu i luga ma au kilo mai foi lele po o ai fefelau a O lou manatu lena i le fatuga o mea nei o pese. O le, o le, o le, o le, o le osofaiga muamua, te mafaufau i se upu foi lele maotua po o se alagaupu foi lele fetaui ma le mea lea ou te pese agai i ai. Tuu mai lava le amataga na manatu loa lea o tagata. Se tatou faafofoga lava po o le a le tatou faalogologo po o le a le mea lea. Pe o lou manatu lena, lou manatu lea, o le a fuli mai lou tua, o le ma faamavaega ma lou, ma le isi au uo foi i Amerika, o le tagata e lelei mo le failauga. A. Ou te le i manatua lenei upu o le a fuli mai lou tua ae to mai uaga. A. Ae te ufa mai tama, ia, ou te manatu, ia, mo mea o, mo mea o upu tagata atamai i le aganuu. A. Tai pei o se lauga se tulafale foi lena faaoso a oso loa i le gafa. A. E le, e, ia, e fai ku tagata ua le iloa po o le a le ituaiga seu o seu ai leaga ua oso le tagata i mea mea malosi. E faapena foi la lou talitonuga i le fatuga o pese, o le osofaiga muamua foi lele o te tago aemaise alagaupu Samoa e fetaui ma le mea lea ou te pese i ai. Ona faaoso lava lea i le amataga, pei o le pese lea, pei o lau pese lea lea ua i le CD lea o le foi lea vii o Papa i Sataua. Ou te mafaufau foi lele, o le a le mea tau, o le a le mea lea e tautau ai Sataua? Na o le taulagi lava le upu lea o le taliga o Fialogo le mauga. A, ia, matua la e le o iloa e tagata po o fea, le tele o tagata foi o lo o soifua i fafo, latou te le iloa po o fea. Ae oso atu loa le pese faa, se tatou faalogo lava po o le a le mea lea. Ia faalogo atu o Papa i Sataua le sau ai le upu lea o le taliga o Fialogo, le mauga o Matautia. Ioe, le mauga o Matautia. Malo, manaia tele. O lona uiga la e pei o le amataga e pue ai le faalogo a le tagata ma fia faalogologo pea i le pese. Tonu lava. Ua e faafofoga foi i le pese lea o le tama Samoa. Sa ou mafaufau po o le a se osofaiga muamua o le pese. Ona oso mai loa lea o lou manatu le pese lea i le upu lea e masani ona tau fetalai i ai le failaga se ua se matagi agi malie a e pei o le tulaga faapena. Oso ai loa i ina lou manatu, o tala ia e aumai o le manu Samoa ma tagata foi lea e toataoa ai Samoa, ua pei o se matagi agi malie mai i tino o le tagata Samoa. O i ina la, na osofai ai loa le upu lena, a ua logo i tino matagi lelei. Ioe. Ia faalogo, na amata loa ona faalogologo, o le a le mea lea e fai mai ai le alii lea ua logo i tino, o le a le mea lea e logo i tino le matagi lelei. Ia, ae faalogo atu, o sa, o tagata Samoa o lo o tautau ai Samoa. Manaia, manaia tele. O le, o le oa ma le tomai o nai o tatou tagata lea e teu i fatuga lea ua mafai ona lalaga mai. E talitonuga, o le pese, e mafai ona faavavau ai lava le pese lea, na te taofia upu ia, na te taofia foi le gagana a lo tatou atunuu. Moi Totonu o le lava. pese. Moi lava. Suā ona o lea ua ta i ai i pese ia, e mafai ona fai sina au saunoaga i le faatatau i le pese lea o le tama a Samoa. O ai tonu na fatu i ai le pese lea? E faapefea ona e maua le fati o le pese lea? Na umi ona e fatua le pese lea? E fai si, manatua foi nei o ia te au ia ma lou fatuga o mea nei o pese, e leai se taimi faapitoa foi lea o le a matua nofo o le po lea, o le taimi o le taimi lava lea, leai. E so o se taimi lava, a ou te manatu lava au ia i le taimi foi na, i le 91 i le taaloga foi a le World Cup foi sa fai i o i Peretania, lea sa malaga i ai le taimi muamua na ao ae mai lava le pese foi a lau tama faanana, ioe, o le pese foi lea o le Tuifitia Sauia, ioe, pau lava lena o le pese i lena vaitaimi. Ia na ou manatu loa lea, manaia le pese, a, manaia tele le pese a lau tama faanana, ae Ua sa ou manatu i se fati Samoa foi lea e ta, e, e taina i ai ia finagalo o Samoa i le fati Samoa ma faaupuga Samoa moni a aua ne i i ai nisi ona ou manatu lea i le tapuaiga a Samoa ma tulaga faapea. O le mafuaaga lena sa ou, ae ua ou le faaigoaina o le manu Samoa ona ua ou manatu foi lele pei o le a la la alu na o le mea tasi e le na o le manu Samoa o tautau ai Samoa. E tele mea la e tautau ai Samoa. Ioe, o le tulaga lena. O le iga o ua faasafua uma le pese lea mo so o se tama fanau a Samoa, Na tonu so o se faiva, so o se taleni, so o se taaloga e tautaua ai Samoa. So se po pe le o ni taaloga foi a o nisi lava mea foi lele o fai e Samoa i fafo o Samoa ma tau ai le igoa o Samoa. Ia o tagata lava na e faatatau i ai le le pese lea. Tama a Samoa. Ma e umi la e fatua le pese lea? E pe a se masina pe a. Ua ituaiga fatu foi lele tusi nei, toe sasae, toe tusi. Aua e te fealuai fealuai le taavale faletupe ia ua sau le tama lea, ua ua fetaui ua fetaui le upu lea e tau mafaufau ai i isi taimi. E te tau fiu e sue se upu e fetaui i le mea lea e te manao ai, e le o e le malie lava lou loto. La e fealuai fealuai lava lea te ua oso mai le upu fetaui lelei ma le mea lea e te finau i ai. Ae alu atu loa lea koe kiliki lena pepa ae koe tusi le isi pepa. Ioe. O lona uiga o oe e te le nofo ai i ina i le tusiga o le pese ae e te fealualuai ma toe maua isi manatu faatoa faamau. Na tonu lava. Aua e faigata foi lele ona e te fiu e tau mafaufau, ia aemaise la le taimi foi lele faapea e tele au pili ia e sau, o tele le pili i le pusa meli, ia o le a le taimi a e faaletonu lou mafaufau, o la e mua ona e mafaufau i le pili. Aemaise lava tama foi o le last warning la ua maku, o le tama lena e matua le maua se upu se pese i lena koga. E sao lelei. E leai se eseesega ma le kamuta Samoa foi lele na ona poloka ai i i, e le nofo ai i i. Ae alu toe fai mai le isi galuega. A, e alu loa toe fai mai, omai la toe fai i, la ua maua le aikia a le toeaina Samoa e toe fai ai. Sao lelei, manaia tele le vaega lea ua e taua. O le isi pese lea e fiafia foi le toatele i ata tiute foi tele valaau mai pe ta atu le pese lea o le sisi pea le faamalama. O le igoa sao lava lea o le pese. Ioe, o le pese lena sa tusia le pese lena masalo. Se vaitaimi po o le 9, 9, po o se vaitaimi po o le 90, se taimi faapena na tusia ai le pese lea. Matauina o le tele o au fatuga lea e te fatu iā Samoa. O pese ia na fatu i totonu o Samoa, pese a lea na E fatu, e leai lava se pese na fatu i Samoa, na fatu uma i fafo pese. Oh. Fatu uma i nei. O Lower Hutt lava le nofoaga o, aua e pei o le tama Samoa ia mo A o Pitone lava le tele o le pese lea e faafofoga nei e Samoa. Ioe, o mauga lava ia o Pitone. Mo le silafia foi lea i latou e le i oo mai nei i Wellington e lea alaala ai ia, ia, ia le afioga a Suao. I la i le nuu lea o Pitone, tusa e te faasaga tonu lava i mauga tetele la. Ioe. Foi na, e le na pue nisi vaega o le ata lea o le Lord of the Rings pe a, tua atu o mauga Ia, tua atu i ina sa. Ia, sao la. Malo. Suao, O le a tuufaatasi uma fatuga na e fatua o e tau manatua au, faamatau o se fia. O lo o ia tau nei le nisi foi lea mai le APRA. Masalo pe 200 lea e oo mai atoa le lisi na o se mea foi e faamaonia ai le ta ta talanoaga i lenei po. A e 200 pese ia o le i le lisi lea le APRA AMCOS le pepa lea na e silasila i ai. Ia, ua uma ona ou vaai i le pepa lena. Malo. O pese la na ua uma uma ona lesitala faaletulafono. Lesitala faaletulafono ua copyright. Aua o lea ua tao'o nei la le copyright. Ia. Aua e lua, e lua ituaiga copyright. A, a e, e mafaufau Tufue i le upu o le copyright, a, i le faapalagi o le upu. Pei o, pei o se, o se, o le copy o le copy, a, a, a o le right o le pule. A, pei o le tagata e i ai le pule foi lenei e copy. I, pei la, e faigata foi pei a faaliliu faa-Samoa le upu. Pei e foi lele faigata, a o le faa-Samoa tonu lava lea na fai e le tatou Malo i Samoa, lea ua fai ai le Tulafono lena o le, o le mea foi lea o le pule i meatotino, le gatonu lava, o le, ioe, pule o meatotino. O copyright la, e lua ituaiga copyright, po o le pule i meatotino. O le, o le, pei o le mea lea e te silasila i luga o CD, lea e faasa mai ai na kopi. O le kopiga o le, o le kopiga o le CD atoa i le isi CD. O le, o le copy, e ese la le copyright lena. A o le isi copyright, o le pule o pese. Pese lea i totonu o le CD, o oe pule. Aua a faapenei la e, o le uiga o lena, na faaupuga e pei o le Kiwi Pacific International. O latou e, le e pule i mo CD, ae le pule i pese, aua le foi e le na latou pese. A, a fai mai la le Kiwi Pacific, a, e, e, a maua le tagata o, o faia mea nei o kopi, ia e lavea le Kiwi Pacific pei o le mea lea na lavevea ai foi tagata i Aukilani ina ua alu atu, na ua alu atu palagi o le old foi le, le, le label lena e tau o le old records. E suesue ia nisi foi o faili Samoa la o le tau lava se igoa o se faili. Ae a foi, e suesue ua fiu e faatali ni tupe e sau, a o la e e i ai le tagata la e faia mea nei na o le i flea market tau saili ai ni mea na maua ai i ina. A, o le kiwi, o le old la, e oga le, e oga la le copyright lena o le, e sa na toe copy e nisi CD. A o pese, leai e pule ai le five star se oga pese. Ioe. O lona uiga la faapea e aafia, pei la, pei la o au e lua ia, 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 ia pule o meatotino o lo o i ai, aua a faapea e, e foi nei e copy e le tagata le CD, o lau ua soli e le tagata le Tulafono, ua copy le CD. A o le pese la ia lea i totonu, a faapea e toe usu e se isi, ua soli e le tagata le pese lea i totonu pe a faapea e toe, toe usu e se isi se pese foi lea e aunoa ma so'u, ma se iloa e le tagata o lea e i ai le, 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 foi le pule o le, o le meatotino lea. Ua uma la ona faatulafonoina uma au pese. Sao lea? O le sao tonu lena. Malo. Manaia, Suao, faasolo mai pea le ta talanoaga i le, i le tulaga o, e i ai ni matatia na e ausia talu na e see e fai le taleni o le musika o le tusi o pese ma fatu pese. O lea ua ou vaai i faailoga na i ou luma, a, ae lelei pea le faamatala o oe aua na e te silafia aua a ou faamatalaina, ia te ua sese se vaega pe a ou faamatala, a. Ia, le, o, o, na pau lava le mea o lea e tau manatua foi i lenei taimi o le, o le 1997 foi lea na, na avea ai au ma sui o le, o le mea lea o le, o le, ma sui o le mea foi lea o le New Zealand Music Awards, 1997 sa fai ai le tauvaga foi New Zealand Music Awards lea sa sponsor e le Tele, Telecom, ea? Ia, ia. Sa matou i ai la ma le Five Stars ma, ma le, ma le teine Rarotonga foi lea Enneagrama. Ia. Na malo ai le teine o le o le CD palagi ae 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 CD a o le igoa o le mea lea matou tau vaai ai, the best album of the year, the best Polynesian album of the year. Ae CD pese palagi. Ae CD ae ae te ua matou tu ai lea ma le five stars i le taimi na matou o ai Aukilani foi i le taimi o le o le na foi Music Awards. E e leai se pese palagi a a e leai se pese Rarotonga a Enneagrama. Ae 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 best Polynesian album of the year. Ia, o le faiga ao. E le... Ona faasolo mai loa lea o matatia lea ua e ausia. O taimi o le 99 na sa maua ai le award lea o le o le mea o le Platinum Award. Mo le mea o le disc foi lele e ave ina ua e laasia le aofai o CDs e maua ai foi le ituaiga award o le Platinum a. E fai lava si lavelave o le mea pe a faamatala nei, a o le o le o lau malamalama i ai i le Platinum Award, pei foi lele e faatusatusa e tagata sa faatauina le CD le population o le atunuu o e Samoa lea e te sau ai, ma mea na na foi lea na taulia. E foi e faatusatusa i le population o Samoa ia lea e maua ai le platinum. O le platinum lava la lea e te faafofoga i ai i luga o TV fai mai ua double platinum isi, ua kai, ioe, lona uiga ua faalua maua ai, ioe. Ia, a o le gold award, ia, na na maua i le i le foi nei i le 2010, na maua ai au lau gold, o au gold awards ia lea silasila nei i ai, e hui i, le, i lau CD nga le i ai le fuli mai lou tua. Ma le, ma le isi CD na 21 le i ai le pese na o le tuu mai au tiga, o le aumaia so'u saolotoga, tasi lena pese o loo fiafia foi le mamalu o le atunuu tate e foi faafofoga i ai. Le masani pe te lua fiafia foi i ai ma Amani e le pese. Aemaise lava ia Muliaga Tele fiafia le pese lena. Ia malo, ia malo. Lelei, ia o lea ua matauina o lea ua ou vaai i faailoga ia i luma e lelei foi lea ua aumai ma te matamata ai foi ma ia malo faafetai malo lava foi le finafinau. O lea la e fia fesili atu, i faaupuga o pese ina ua uma ona e tusia, e i ai se isi foi lele e avea na te pasia, faatoa se isi foi lele toe fesoasoani e toe teuteu nisi vaega o upu o pese pe leai o oe lava e finalize ina ma faaiua ia upu o au pese? E tasi lava le tagata, nai pese foi ou te, te tapa ai se fesoasoani foi lea ma, ma le, pei o le upu lea e te saunoa i ai o le pasia. O mea o vii o nuu ia o te, ioe, o na la o te, e le mafai ona ou puea se pese ae le i pasia foi lea, e le i fa, silasila ane alii pe a. Ioe, ia o se, se manaia, ia faapena lea ona alu. Na, a o isi pese uma lava, ia o pei foi lele, o te, o te. A faapea la e manao le nuu, nuu uma ia ua uma ona e fatua pese tulou la foi afioaga, o ai e aumai le faatagaga e omai uma alii ma faipule pe aumai se tusi ia oe faatoa mafai ona e fai se vii? A, e matou te talanoa foi ma, ma matai o le nuu, a, pei o nai nuu ia ua, ua, ua maea ona faia o latou viiviiga. Ia, e foi lele, e ala foi lele, e aumai lava lo latou manao. Aua e le faapea, e tele, e tele nuu foi lea ua fai mai, o se maumau, e fia, e fia se mea e fai ai, ia e tiga, e tiga ona ou fai atu, e leai se tupe, pau le mea e, e le totogia na mea o vii o nuu, aua a faapea e lelei le vii o le nuu, ia ona faapena lea ona o ifo tagata o le nuu e faatau le CD e alu atu ai le vii lea. Ioe. E sao, pei ona totogi mai ai lea o le na fatua le pese. E omai le nuu ma aumai le latou fati pe fati e oe? E fati lava e au. Na pau lava le mea ou te fesiligia ai so latou faamaoniga ma so latou fiafia o le faaupuga o se faaupuga o le pese ma aemaise o mea o a foi o faalupega. Faalupega o le nuu, ioe. Aua e tele isi, o le malie foi o nei mea o vii o, e i ai nai afioaga foi e naunau foi lele, e le o mea la ua masani ai, na faafofoga i ai Samoa i vii, ae i vii o foi po o faalupega o se nuu, ae te i ua oo i le vii ua manao loa e momogo uma i ai le tele o le mau mea foi nei na o totonu lava o le nuu e foi nei e foi nei e fai ai, a ua oo loa i le vii manao, ia o lea, se tau tau atu ma matou o matou o la fai e matou. Ia se se kui foi ma matou o le matou sao tamaitai o ai. Ia ae le o mea na sa faafofoga i ai Samoa. A. E ia Paolo le vai i fafo, e Ioe. Foi faalupega o E i ai mea matutua e ave i fafo. Ioe. Sao lelei ia oe. Manaia. A e faatulagaina uma au pese ia, o le a sau top 10 o pese na e fatua, pe afai e fetaui? O le, ou te manatu au ia, ia, e leai se isi pese, e tele pese foi lele ta te, ae pei o le tama Samoa le, o le numera tasi lena ia te au ona o le tulaga foi lele o i ina sa sui ai le silasila mai a Samoa i lou tagata faatauvaa. Ioe. Aua o CD, o lau lipine ono na, na alu ai le, le, le pese lea, a o isi lipine i luma atu o le ono. Ia, e mo'i lava, ia, ae le i faapea na, ae pei o le osoga atu o le, le, lau lipine ono na na avatu ai le pese lea o le tama Samoa. Sui loa i ina ma le faafofoga a Samoa, ia ma tau, na faapena ai lava lea, ia, na sosoo mai ai lea ma le, a fuli mai lou tua, se tautai, o lou tinā, tuu mai ou tiga, ia, le isi pese lea o le ulufia lou aao, o le pese Samoa foi lele le mo mea o pese foi nei e fai mo mea o nai ai pe a ua i ai foi malaga a si o tatou nuu i si o tatou Malo i Samoa foi lele po o ua ulufia lou aao mo mea o pese foi pei e nai pese a foi na e te pei e te fatua. O te fatua pese ia o te manao foi lele aua ne i aoga i se nuu pe aoga ia te au pe ai aoga so se isi ai sua e aoga i ai. Taimi foi lea po o ni, ni malaga e omai Samoa, o la e fia maua se fesoasoani. Ia no mai loa lea ma le ituaiga, ia pei o faaupuga matai foi lele, ua matua pei lea ou te faalogologo soo mai ai te lua fai atua ma, ma Muliagatele. Ioe. Malo, malo, manaia, malo faafetai. O lea ua ia i le tatou potu o faasalalau, o lea ua i le tatou ofisa lau lipine fou lea numera 28. O le a le faamoemoe, na o Wellington lea ua i ai po o. O le faamoemoe lea i ai ou te malaga i le Aso Sa i luga, la ua amata i luga faasalalauga i luga i Aukilani. Aukilani la ou te oo atu i le Aso Gafua, ia ona la ua alu latou faasalalauga ona amata loa lea ona ou faatau ai i ina i le i le 273 East Tamaki Road foi lena i ina i Otara, tamai shopping la le i gauta atu i ina i le alu i East Tamaki. Te i ai i ina i le vaiaso lea? Ou te alu i ina i le vaiaso lea, ou te i ai i ina i le fale, le fale lena e faatau ai le mea o lea e fai ai le mea o le la foi le igoa o le vai foi le Herbalife ea po o le a le igoa o le mea. Na e fai, o i ina la ou te alu foi e sii ai i ina lou lolou ma ou nofonofo i ina e faatau ai le DVD fou lea ma le CD. Aua e leai se mea na totoe mai i gata i i Kilbirnie. Mama lelei. O lea ua e see loa i le faiva lea o le DVD. Faigata, faigata le faiga o le DVD. E, e faiga, e faigata ona o le tele mea o le pue, ia toe edit le ata, ia tuu lelei ma le pese, ia fetaui ou gutu ma le pese. Ioe. Ia e pei o nei mea uma lava Tufua e vaeatu le faafofogaaga a Samoa, ia o mea sa miti i ai. Ioe. A tilotilo i le foi taimi faatoa ae mai nei mea o music video palagi, ta nofonofo lava lea ma tafetafe lota vao, lota fao foi lele vaeatu le faafofoga a Samoa i mea o pepese mai o palagi i mea nei o music video a. E faapea, ta te fia oo lava i ai, e faapefea ona ta fai lenei mea ta te fia oo i lea mea o le pese mai luga o se TV faapea. Ia, ua faifai lava lea ua ua faifai lava ia mea sili o lea ua ua alofagia lea e le Atua foi ma maua nai fesoasoani ua maua ai foi lea mea o le music video. E sao lelei lava. E i ai lava fesili e eueu mai au e le toatele fai mai fesili atu po o fea e te aumai ai le au tamaitai ia tou te sisiva mai ata ia. Ou fai atu, o fesili la e faigata ona fesili atu. Foi nei o le tele lava o teine ia ou te faaaogaina ia tamaitai papae foi, o lea e aumai foi nai tamaitai papae latou o tulaga i lou manatu i le va foi o e tele lava foi tagata e fesiligia au i le tulaga i nai tamaitai o le tatou atunuu. Ia, pe aisea e le Ae, faaaogaina. ioe, o le talenia o tamaitai o le tatou atunuu i le taimi lenei i le mea lea o le ata. Pau lava lea foi lele o le mea ou te, ou te manumanu au i ai, o lou mafaufau, ua faa-Samoa tele lou mafaufau. Ou te mafaufau foi lele i le va o le teine, o le vatapuia o le tama ma lona tuafafine. Pei foi lele, a faapea la se, o se, se teine o se aiga o lea ua ua aumai fai ai se ata, po o le a se latou silasila, a nai ona tuagane, ia ma si o latou aiga, ia po o fea, cousins, po o ui ka fefe. Ia, e le gata i lena Tufue, ae pei foi lele e ta te manatu, la ua savali ane sina teine o ia pei o pei o mea o uiga lava faa tatou atunuu ta te leai o te manumanu ia o le palagi e ula ia alu e leai se mea faapea e alu toe faapea leai se isi mea foi lea pe e pei o le tulaga lena Tufu. Malo. O le a sau fautuaga mo tupulaga lalovaoa o le atunuu le i le taleni lea o le musika? O le taua ia o lau fesili, o le taua o lau fesili lea, e leaga e foi, o, o, o Niu Sila nei a o Samoa, la i Samoa. Ia, ona ou manatu lea, ua toatele ia alo o Samoa lea e soifua i totonu o Niu Sila, ua le o iloa tonu pe Samoa la avatu i ai le pese pe, pe alu i le maketi palagi, aua o le mea lea o lea e tupu, pe alu i le maketi palagi, pe alu i le maketi Samoa. Ona olo lea, aua sa ou manatua o nai tagata foi ou te tau i ai, na o, na o e tau fia o i le maketi palagi, ae o ma pese Samoa. Ua toe latou toe, lea ua lea foi ua i ai latou CD. A sa manao foi lea e break i maketi palagi. Ae ola e leai ni pese palagi, o pese Samoa lea ua toe remake e le vaega foi lea pese Samoa tuai foi lea Samoa. O le mea la lena, o lau fautuaga, ia matua fika lelei po o fea tonu le maketi e alu ai. Po o le palagi Samoa, a Samoa, ia, e ala ona faigata mo nai o ta, mo nai alo foi o le atunuu o lo o soifua ifo i totonu o lenei atunuu i fafo mai o Samoa, e le o lava le, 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 le gagana. A, lona uiga a faapea nei ua fia fai se pese Samoa, ia, ia, e leai se mea o i ai, ae pau le mea ia matua kilia fesili i matua, e fa, o le a le tauga o le upu lea, o le a le sao o le upu lea, ioe, e pei o le suamalie pei o le, o le a le mea lea e sau, ia, ae, ae, o le tulaga lena, ae, ia, o le, o lau lena fautuaga, a o le, o lau fautuaga mulimuli lava, ia fai lava le mea e silafia e le tagata ia, le mea e maua ai lana, lona manuia. Po o le, sa ou manatu foi pe i ta te le tusilima sa ou maua foi ni faitioga foi lea pei o fautuaga a nisi i ni mea o ni masini po o le a ni mea. Ia e, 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 e sau le, o le fuata ma le lou, e sui lava mea i taimi uma o le, o le lalolagi lenei. Ioe. A faapefea nei la pe a sau se te lua talanoa ma se tagata e faaii lona siufofoga i le mea, a aumai nei la e faatalanoa, o le a sana tali la e tali ai le ituaiga fautuaga lea? A, e foi lele ona manatu lea, leai, o suiga, afai o le mea lena la e maua ai foi se seleni a se uso lava o faaaogaina tulaga faapena faatekonolosi o nei vaitaimi, faaaoga pea. Pe afai o i ina la e sau ai le, la e manuia ai. Afai o le pese, ia manatua foi o tatou e le i masani i le pese reki. A ua faifai lava atu e, e oo foi ia te au ia. Ua fai atu o i lea agai ai, e fai atu ma nai pese reki foi lele e, e tau i susu i suiga o le vaitaimi ma le soifuaga. Aua e le faapea o le a o ia, ta te fiafia foi ita, aua ou te fai atu lava o Tufue. O lou manatu i, e pei e faale-manuia ia te au foi, e lelei lava, ae a faapea e o faatasi lava i le mea e tasi le faiga o pese, o faatasi lava le usuga, o le faiga o mea uma, ia pei ua laa tau ona foi lele, ua le iloa po o fea e tonu le, ae a i ai se, pei la o se tama lea ou te taua lona suafa aua o lau uo foi, se tama o Vania Toloa ma nai tagata ia, ia e ese lava le faiga o musika, e ese lou fiafia i ai, ese, na ou fai i ai, manaia tele lau sau. Mafua ona ou fai atu le upu lea manaia, e sui le faiga e ia o, pe, o foi o aga fatuga. Ioe, e ese foi tagata e fiafia i ai, e oo foi i au pese le faapea o le a fiafia uma lava tagata uma i au pese, leai. E faapena, e tatou te fiu e fiu e faamalie le lalolagi, e le mafai ona e faamalie lava tagata uma. Ioe, e tofu lava le tagata ma lona ma lona finagalo i mea uma. Mea la lea, afai o lau fautuaga mulimuli lava mo tupulaga i totonu o lenei atunuu, fai lava le mea e te silafia o lo o maua ai se fesoasoani mo oe. Afai o le a, fai. Ioe, ae pau le mea ia mautinoa, o le palagi po o le Samoa. Ioe, aua ne pei, pei le iloa po o fea tonu le vai, leaga e i ai tagata o te tau foi i ai, o tamaitai ma alii, sa o i le mea lena, ia, na o lea e pese palagi, pese palagi, na o lea i mea foi lele, ia, e o atu i mea e faasalalau, koniseti ma mea faapena. E le o i ai ni Samoa, toe leai ma ni palagi, aua ua le iloa po o palagi. E le o Niu Sila, tailo pe ua tupu i Niu Sila lena mea, a o fafo, e maua i le mea lena. Ua le iloa pe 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 ua e e e o atu i ni mea o ni faafiafiaga ua ua te iloa, ia e le palagi lea Samoa. Aua foi e le o iloa po o fea tonu le mea lea. Ia, sa, a, lea ua maua atu. Fea nei ni atunuu ua e taamilo ai talu na e faia le faiva lea o le faafiafia, Suaga? Ia o le atunuu lava, ia o si tama lea o Ausetalia le na o le pule atu ai i ina le, ia o Amerika, ia ma Amerika Samoa, o Hawaii foi le isi taimi. Ae ia ua o Amerika lava, o Hawaii lava lena foi lele o le tupe lava e tasi. Ia faapena foi Tutuila. Ae pei o nai atunuu na foi lele o maua ai le fesoasoani. Aemaise lava o o si ou uso lea o foi lea i o i o i Ausetalia. Ioe. O fea se atunuu, o fea se aai o le lalolagi po o Ausetalia, Amerika, Hawaii, Samoa, Niu Sila, o fea se aai e, e faatalitali mai tagata o le aai na iā oe i le taimi e te taunuu atu ai? A, e le, e leai se isi faatali mai ia. Le uiga o lau tala foi lele e look forward le aso lea ua iloa o le a e oo atu ai e te faafiafia mo latou. Ia, ou te manatu foi, ia, ua, o, foi nei o, o Amerika le atunuu pito i, ua foi pe se a, se a, i le afaina Australia ia, ua e a, weekend uma e fai e Australia i faasolo mai luga i Cairns se tau i lalo i Melbourne, ma o Perth, faasolo atu ai o le la itu, le itu i sisifo o Australia. Ae pei o nai nuu i Amerika pei e foi lele, na ona maimoa i luga o YouTubes, ma mea o fea mea, ua mai faafofoga i pesi. Ia ae le, pei la o nai nuu na e i ai le pitonuu lea o Salt Lake City i ina i Utah, le tumutumuga o le lotu Mamona. Ioe, pei o ina sa ou iloa ai au ua, ua maua i le mea lea e te saunoa i ai o le faatalitali mai foi lea i le taimi e taunuu atu ai. Ioe. Malo, faafetai. Wow, momoli atu le faafetai tele mo lou taimi i lenei afiafi, e le aumaua foi avanoa faapea. O a ni au polokalame o lenei taimi pe a uma le lipine 28 lea ma le faamoemoe, o a nisi faamoemoe mo le faaiuga o le tausaga ma le agai atu i isi tausaga lea, tausaga fou? Ou te manatu, ia, o le, o le, o le, o le, o le tatalo lava ia, ia, ia umi le, le, le ola. O le tatalo ia umi le ola ma maua pea ni nai manatu aua le tautuaina o Samoa i le tulaga i le pese. Ia, a lava, pei lava foi ona silafia lenei mea o le pese, a Tufu e, ia o le ea le mea o le savili. E le faapea o se tafefe pe ana fai ni tino o lenei mea o pese ua le ofi i sa, ua le ofi Samoa, le ofi totonu o le ofisa lea o le faigata tele le, le, foi le tulaga foi le, i le tulaga i le pese. Aua foi e le se mea foi lele a manaia na alu atu le, pe lanu mumu le pese pe faapea, a. Pei e, pei o, o le valiga o le pese e vali i upu ma mea o fati, a, o le, e faafofoga i ai ona, ona o le tatou atunuu foi lele pei e, e ese le, le atunuu i le faafofoga foi lele ma matau upu o pese. Pei o le mea lena o lea ou te manatu ai au ia, i le tulaga lena, ae a foi, a ou te tatalo lava foi a umi lava le ola foi ma le, ia, o le a taumafai lava. Ae a oo i le taimi ua, ua le mafai ona toe tusi se mea, o lena o le a toa le uma ai loa. Malo. Momoli atu le faafetai i lenei afiafi, faafetai tele mo lou taimi ua faaavanoaina. Tatalo pea ia maua lou soifua laulelei aemaise foi o le taleni ua faameaalofaina ai lau susuga. Ia ae ou te talitonu o le a tatou feiloai pea. Ia avatu le avanoa mo sau faamanuiaga foi i lenei afiafi, ia ma toe faamanatu ane le vaega lea e te malaga i Aukilani Suao. O le aso, o le aso Lulu o le vaiaso a sau nei, na o te i ina i 273, 273 le Herbalife i ina i le, ina i le fale lena i ina i le 273 East Tamaki Road, masalo pei o le afioga ia Taito lena e i ina i le fale lena. Mai le aso Lulu la ma le aso Tofi o te i ina, aso Faraile loa. Ona o totonu loa lea o shopping centre a Magele. O ina la i le aso Faraile la lea i le aoauli le afa o le tasi, ou te faatau ai i ina ma ou ta, ma ou tātā ai la i ina, o le a fai i ina la e faasalalau i luga i le Radio Samoa ia Atavai. Foi nei ou te tātā i ina i le aso, i le aso, i le aso Faraile lena, i aso Aso Toonai loa ia le flea maketi lava a Magele, i fafo la lea. Ua e. O le aso 15, 16, 17, 18 lea te i Aukilani, a, o le aso lea, a. Ioe, le aso lea, ia, ona uma loa lea, ia, a i ai foi, aua o le tulaga lena foi lele i le. Ua faigata lava nei aso Tufua i lenei mea, ua le o toe faigofie le mea lea, matua faigata lava. Ia avatu ia le avanoa mo ni au faamanuiaga ma sau saunoaga mulimuli ona ta faatofa ai lea mo lenei afiafi. Ia, pau lava lea, o le faafetai atu foi i lau susuga Tufue, faapea foi le ofisa ma le afioga foi ia Afu Pasaga, le matua usoalii ma le avanoa ua tuuina mai i le fofoga o le laumua, e maua ai se avanoa foi. Ia, o ai le tagata ua faapena ona faafofoga mai Samoa i le leo o lenei tamaloa, ioe, ona ou manatu ai lea, ia, o alofaaga e momoli atu mo le toatele, a faamalau atu nei le toatele o ou tagata, foi nei ou te masani ai, ia, a o le a le taua se igoa o lona uiga ua alu lava lenei po o le a le togitogi mataia le vaimea lea, o lona uiga, a na molimoli atu o alofaaga foi, aemaise i latou o lo o fiafia pea ma avea pea nai fatufatuga a le toeaina, o lo o fiafia i ai mo latou faatauina pea nai CDs ma DVDs, aua o le mafuaaga lena o le mafai ona faatino pea nei mea e oo mai i le taimi lenei, aua e le o toe taugofie se mea e fai ai nei mea, ua taugata. A ua mafua ona faaumiumi pea ona fai nei mea, ia ona o le tulaga o lo o fesoasoani mai Samoa. Ioe. Mea la lea e avatu ai nai alofaaga i lenei taimi, ia manuia, pena foi lau, masalo po o faafofoga mai ia lau tama o Saoi Matau Tuiala e Lois Kalaisitete, tofa ia Faletolu foi Tiatia, i Kalaisitete foi, ia ma nisi lava o tagata o si o matou nuu foi faapena ona au alofa atu i ai. A o lenei taimi a Tufu e, ia, aumaia lou ao, avatu lou lima, faafetai mo le avanoa ua tuuina mai, soifua.